tema musik na Bartose. Langsung ani madia mula ulan nami. Tulang nami arepa. Dot raja ini batobi. Asa abu mamacalo raja nami di bawahnya lama. Nanaik maralama damawa. Lihat betul luan, lihat tuh. Sudah hita, yuton. Sudah hita, yuton. Songoni madi tulang nami, dibaya kami arepa, hula-hula nami tobing doa diopung nami telepon dua, sudah mau hula-hula nami amat tulang, di dalam calo, amarala madamang. Tusos si baju jumlah, tusos si baju jumlah. Ito nga mang pade nami, Gabi mang gabi. naingudutan nami maulaon nami. Marhite di acara ni hasuhuton, tortor suhu nami. Alani ito nga mang pade nami. Ang giat, marhite uning-uning ami, martangiang mangido mangelek kami tu amatan na martua de bata. Ditangihop pangiduan nami. Yas damangom madapot to Tuhan na, oras sa amin na tinadikton na. Alania tong, nang dia kadamang dainang na makahulong ihami, raja ni hula-hula, naong siktop di nga nanon, doho na laro madapot to kami. Totong diramot itu hata de bata, saor di bagasa dami dolas ni roha, marhiti ada par sarimatuao ni opunis padolion. Alania tong amang pade nami, marhiti uning-uning ami, alu-alu hojo tu amatan na martua de bata. Gabi mang gabi. Mauliati ma amang pade nami nung nga dia dua-dua ko tutuhat tadi bata. Tangi matuhat tadi pangiduata. Tangi matuhat tadi pangiduan nami. Anggia di pudian ni damangon. Horas jalahi pasami. Dos tahi dohot tu pikiran nami. Tuaka ari-ari mangihut. Anggia dia dorang di ngoluna. Tangyangna podana boy huha goluho kami. Alani atong amang pade nami. Dihami hasuhuton, nang dia kena marhamarang girap doho di boru. Dang terbay so adong humurang pakuling. Dang terbay so adong nahurang penyambutan doho dia ke pelayanan. Marado pur raja ni hula-hula nami, marado po tulang nami, marado po nama teraja inang soripada. Doho dia ke panggonggomi, songoni nang suku ni talun. Anggiat tung dihahurangan nami, mangelek kami tu amat teraja. Anggiat marhite ulaw noon, dia kahurangan, dia ka pelayanan namin na so tama ay tungadong na hurang lobi, anggiat mangaju, aka amat tarajay ng soripada na liya na lolo marado po kaming hasuguton, alaniya tong alu-aluho jo tu amata, inang soripada. Gabi mang gabi. Maulate mamang pade nami.
nung nga di adu hoko tu amat taraja nang soripada nalia nalolo songoninang tu akapanggongomi di ay tungadong di akapenyambutan pelayanan pakuling namin na humurang ang giya marhita ulo noon totong saor di bagasan dame do las ngiroa ato ngalani ato ngamang pande nami asa marmula gabi marmula horas dihami keluarga besar lase doho dia kana marhamarangi boru bere-berena bay mamang dihami godang mula-mula. Mauli ati mamang padi namin nung adipatu poho di hami godang mula-mula anggia matong marmula gabi marmula horas di ulaw parsarimoton ni damangon o maopunis padolion alani atong amang padi nami asa marsoba mahami tu de bata marsoba hami tu amat raja inang soripada naliat na lolo dapot to maamang godang sobay marputar to luhali di tempat sia-siamun parjolo. Mulai mamang padi nami nung adipatu paho di hami godang soba tangi ma di bata di tangyang nami di soba nami pangiduan nami tujuluan non alani atau ngamang padi nami molo godang liat sahali mangaliat do hita sudah doh boruda anok baru dong saya nong godang liat ulah kami panotik itu hamuna tang tahe anon ulah kami petik itu hamu kami maju mangaliat ate anok ulah kami petik itu ham boruda mundur sedikit mersat tabi tu ulah ta iya jadi kita taliati damangon tolu hali. Nga? Amang pade nami. Gabi. Hatani na tua-tua nama dok binua tanoliat uli bae pinggan pasu. Naing manotor hami pinopar ni damangodo dia kana marhamarangki keluarga besar lase mangaliat. Ang giat debata nama masu-masu. Bae nama godang diat. Diuto now.
Mola te mamang padinami nung adi patupadi ho di hami godang liat anggiat matong liat panggabian liat perhorasan di hami namar hamaranggi songoninang dia kaburu nami tujuh luanon terlumobi di pinopar ni damangon. Jadi asa hupitan non sabar. Atau hiam macam isi, bisa macam baca. Jadi asa hujalo godang seyuk godang sabe tapasada may tehninsna songon nawudari. Disiu anak na bapana, disiu anggina hahana, disabe bapana anak-anak. Nanti diberkati anak-anaknya ya. Jadi artinya disi rohamuan non dapaton inang udah baru itercongcong di son. Langsung ini madihita nama hamaranggi. Jadi dang terbain suadong hakurangan. Dang terbain suadong pakuling naso pas diakka. Hita nama hamaranggi. Marhite matong anggiat asirohani debata. Dihita nama hamaranggi terlumubino parendamangon. Di bagasa las ni roha, di bagasa dos ni roha. Dosi anak kadosa, iya siat dosa pamerkaton damangon. Alania tong. Amang padenami. Dang terbaik suadong na hurang suadong na lobi di hami na marhamaranggi terlumuwi pinopar ni damangon. Anggia marhitei di dos ni rohanami. Dia kadosa nami marsisal puak kami marsisesaan. Tulus rohanami di bagasan ias ni roha. Dang merlaut dosa hami power haton damangon di parsari matuon. Atong alani amang padenami. Dapat tong masiani ima godang siuk dapat doho godang sabi. Disabay na ang anak na disiu naturasna.
nungasih kok behita marsisabian napatuk manabe itu anak kona, napatuk manabe itu anggina, maniuk anggina tu hahana, maniuk anakna parumenna tu hahana tu natorasna. Alanyaha asa tabae songoni, asa totong di bagasa sadani roha hita saluhuna. Yakana hurang lobi dina sumar siap tusan nasailon molo tungadong. Nyadau mai siap tonga-tongata. Anggia di sadani roha hita. Pawor hator damangon. Ya siap kita sadosa. Di sadani tangyangta. Tulus ulauta. Sonang rohata. Nang dia kamata raja nang suri pada be. Toras jalah hipas roman dapotok kita. Alania tong. Amang pade nami. Mau lihat ya mahu baca tabi tuhamuna. Nung ngadi patu pahamu di hami godang sabe dohok godang siup. Anggia sabe matong marhite uning-uning amitang yang nami pas pasulun itu ani tu hami. Songoni nang dia kasiup. Siup manang dia ka parsaulian. Tu hami pasu-pasuan di debata tua kari mangihut. Jadi ope dihita boru. Alanong sikop nakaning cek hulata. Tu pasa matuhita boru. Nyan audo sianan au sianon nate. Jadi artinya di si asa unang dia udah badagal-dagal dia udah dugul-dugul lagi. Oh pemain musik tuh, pemain lapangan. Jadi ala niat tong, oh pasak maju tuh. Midison, di saluhut na hamu hula-hula nami. Torok sopi gabi hami di son ne najongjong di son. Sutung gabi makurangi las ni rohamu. Di perjongjong nami di tikyon. Jadi nuaing pe sadahatan minta. Jadi nuaing pe di hamu rajani hula-hula nami. Neng Roma hami manyuk niuk kamu hu marsoba. Songon hatang ina dua-dua nama dokon. Dan sudah ina budung ya susakut gawe palia. Dan sudah ina adat manang uhum. Atik pe pembenan nami borumu naso sadia. Jadi songon lima di hamu pade musik nami. Dinalao marsoba mahami madaboton rajani hula-hula nami di son. Margalase. Baik kamu mah godang naho bartusi.
Mulia tema, tung songoni pe, raja ni hula-hula nami, si batuan nami, naboy tarpatupan nami di dikyon, las marohamuna, dangalan ni gudang na, dangalan ni hulik nami, multung pela ni hulik nami sa igadama, akka na uli di ari na yung lo, dala totong mabuak tamu di tangyang muna hami, sayang giya ma, dapotan silas ni roha ita, tujuluan na riyon. Songon hatani na tutuan na madokon ni siya men natibaho dia bahin tu atas ni salayang. Otik so susah dia ben aboy tar patuban nami siya naktaburu mudison. Say horas mahamuak karaja ni hula-hula na madjalo. Nang songoni hami say gadda mapasu-pasuna na mga liyak. Boti ma, sibuk boti. Tung torudo madoko pabainan na susadia. Alay tumatsay las rohanami di tikyon. Tadama tutu hamuak kaya nakon nami. Si boto adat jala aduh ngakapat camotam muna di pasu-pasu tuhatay lana di nama notor hami di sobba-sobba hamu hami laos digoki hamu wakatangan nami marhite ringgit akapat camotam munay mangidu mahami tutu hatta asang iyat di pudian ni natoras muno di tabbay tu hatta madi hamu akka hahipason lumobi dos ni roha suang songoni nang akapacamo tan natama. Jadi di pabay na munay akaburu akahelado akapahupu nami dang tarbalos sami noni alay tangi yang masih pasahaton nami tutuhatta asang giat di pasu-pasu akkana niula ni tangam muna gabe di hajol maon ima pangiduan nami tude bata. Jadi di nang rohamu nakining manob-manob bahami Roma hami atong akahula-hula muna di nalao manabe-nabe hamu pasahato nakatangyang tu debata asang giat tu joluan nyaryon di tabay tu hatta akasilas ni roha di hamu yang nakon nami songani mahatan nami makamoliatehon pabay na muna akaburu nami di hamu pepar musik nami ala nung araw nakining guru nami manob-manob hami songonari pe naing Roma hami manabe-nabe yak kaya nakon nami bay ma amang godang sabi.
Jadi ope mulai tema di hamu hula-hula nami dinaruh hamu manabi-nabi kami anggia metong sabitang yang muna raja nami hangulu honon nami. So ngon didok nina tua-tua nyo dia kang gikon anak komu boru munon hela munon nak kapahopu munon di pasu-pasu Tuhan di parbisuke di parrohai sada saur duto tu dolo tu toruan pai huti-hut tamu hula-hula nami las martangnya kamu raja nami nyo dia kang gikon dina suatu buah anak agia tu buah anak dina suatu buah boru agia tu buah boru dohot dia ka parsaulian molo dia ka ulau namar dala-dala pe anggia di pasu-pasu di bata horas namar dala-dalan molo namar 33 mangomo ma par 33 molo namangula di tonga-tonga di pamarit tata anggiat asirohani di bata di ramoti di parguga di bata mana mangula di tonga-tonga di parit tata alani pamarit tata alani tong kerajaan ni hula-hula mau lihat madi hamuna momos elek nami dok pagi nami buan kami di tangyangmu alani di dongak kuboru buat Jawa Perjabarat tu suhut jadi songono dianggiku natolu dah si hoping si hite si naga molo jabarmu anu boru di parmasuk ni acara si matuani boru dan no di pasak jabar muda ala ido budayata ala tayo do no jabarta iyo ya. Iya tak iyo oh tidak salah unang song kakek wah perjat tuh ngak ima rimpusi buat tak iyo ase huingo tayo anope anon anope tu halakon iya tu halakon pasak ma tu halak inang iya iya tina huai tio binai tu panuhatan bai ma amang si tio as laus padomu tu hasah pada hari ini boleh kita berkumpul bertemu kembali walaupun di acara duka yang kita alami pada saat ini, tapi tetap kita mengucap syukur karena masih boleh kita bertemu satu dengan yang lain dengan penuh sukacita. Jadi di sini kami datang dari masyarakat Nias atau perkumpulan PKMN yang ada di Cikalang ini, kami mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas meninggalnya orang tua kita Opung Nispa Lase yang telah dipanggil Tuhan di sisinya. Kita berdoa supaya Opung Nispa diterima di sisinya. Jadi untuk itu kepada keluarga besar Opung Lase, baik yang di Cikalang ini maupun yang datang dari Nias, inilah keberadaan kami, keluargamu atau saudaramu yang ada di Cikalang ini, bahwa apa yang kalian rasakan pada saat ini, kami juga turut merasakannya. Karena kita di perantauan ini satu bapak, satu ibu. Jadi untuk itu semua yang kita alami pada saat ini, kita alami bersama-sama yang ada di Cikalang ini. Jadi untuk itu dalam perkumpulan kita sebagai yang telah kita sepakati bersama bahwa ada anggaran dasar dari perkumpulan PKMN di Cikalang ini. Walaupun tidak seberapa, tapi itu semua kita yang sepakati bersama. Kita yang memberi, kita juga yang menerima. Jadi untuk itu jangan ditengok dari besarnya, tapi inilah kebersamaan kita. Dan yang kedua juga ada sebagai tanda turut berduka cita kami telah kumpulkan di sini walaupun tidak seberapa, tapi jangan dinilai dari banyaknya, tapi inilah kebersamaan kita warga PKMN yang ada di Cikalang ini. Jadi untuk itu harta ini, harta tambahan ditambahi kadongan.
Noveta da aga talifusa. Batadania bahwa saba ame saba ina ita badan ratuda. Bahewa ni fasao makami, ni be makami. Lena hadiah dia, hatada wa ikut draga turu berduka cita makhe. Bami bologo dedemi, owa dedemi. Ya tu bolo ita mata lobalangi. Bami faigi uwa hebisa ba asoma. Tapi mi faigi uwa hebisa wa dedema. Ba faoma ita fa abu dede ba bofano opunispa dolida. Jadi hewa ba asoma ya aga talifusemi. Ya aga si soba dari rida, mi bolo-bologo dedemi. Si mane ya ame ironoma. Baya tu bolo ita malo balani. Ya hobu. Amang pargot cinami. Sebentar sebelum kami sampaikan, untuk anggaran dasar disampaikan bendahara dulu kepada dari PKMN untuk Opung Nispa. Baru yang kedua Bapak Nispa, baru yang ketiga hela kami ama Kristian dan baru kami ne Kristian. Jadi untuk itu kami mohon kepada ama Kristian, baru Bapak Nispa. Udah? Amang pargot cinami. Neng borhat mahami pasatun si luat tangan nami, ima tusuk nami. Alani ibek kamu nama godang na ubartusi. Ya, sekali. Iratalifu-sema Onoalave, Parboru. Sebetulnya adat Nias tidak bisa dihilangkan. Dan sekarang di Sidikalang ini karena saudara kita Mandiang Ahmad Dewi meninggal, maka saudara kami, boru kami ini berhak menerima. Tak iyo untuk Onoalave saudara sepupu saya. Untuk tali fusama boru Nias yang ada di Sidikalang ini, terimalah tayo ini dari kami Margalase.
Oke. Jadi ini untuk boru ono alabe talipuse ono niha. Dah, inilah boru nias sudah termasuk si butar-butar, si lubang gaul, si tumorang, yang si lu tanggang, yang merasa boru nias. Artinya boru nias, perempuannya boru nias kawin sama suku Batak atau suku Jawa, ya. Kalau boru nias dia sama nias itu hula-hula. Itu kesepakatan kita di sini ya. Jadi ono alabe boru nias na adong di sidik kalangodoh dengan anonnya Jakarta. Tak ayo, tak harus kening. Tak ayo. Nah, dah, oke. Jadi kupasaha matuinang, kamu lihat homenak. Jadi mau lihat di hamu dong at tubuh nami bayi dua ni suhut nadong di sidik kalangon ima ketepatan nuaing na jongjong di adaranon di pabay na munay tu hami tu ya anak kon nami anak kota di son badang terbalos sami nonia kama kainang holan siat Tuhan ima dapok muna akabalos ni pasu-pasuan ni Tuhan madihamu hahipason pasu-pasuhonon nama panggabian pasu-pasuhonon nama dohot akapat samota Tuhamu ima sikka ni pabainamuna na Tuhami holan hata mau liate do nabui tarpasahat tami Tuhamu dongat tubuh nami. Jadi tung songoni pejo hata siak kami suhut bahamo liate kamu ma akka amang dohot hamu akainang botima. Keluarga besar Lase sekaligus PKMN sekaligus dengan Ononiha yang ada di tempat ini. Alanong siko acara siak kita marhite mamang padenami songoni nila dua tina hue tio bina itu panohatan hu pangenggan ni boras bayan namang si tio pado mutu hasahatan asa tulu hali haimat horas. Yahogu horas horas. Riwayat hidup acara ini kami panggilkan nanti untuk Jibaya kami Arepa. Permisi Tuhami amang inang, dinalahu macau jujur ngulu ni Bapak Namion. Jujur ngolu. Bunguan na sari matua amang raja inang sori pada. Naliat na lolo nahu parsangapi hami saluhu na. Ditikyon jahanon nami ma songo jujur ngolu ni Bapak Namion nang marujung ngoluon. Ya Bapak Namion peparan ni opung ama hadi lase ina hadi telembanua nama ringanan di Pulau Nias. Ya anak ni opung Namion sia onom mabawa tolu maboru. Ya Bapak Namion pinopar ni opung nisi nomor sia. Mangalap opung boru nirajai boru harepa. Jala di bagasan di basa-basaho Tuhan tolu bawa 5 boru. Bungu masudewelu. Ya damang na botas bostang nata adopi ditikyon ima anak sinomoronom. Ya Bapak Namion tubuh di Gunung Sitoli tanggal 22 November tahun 1942. Ya Bapak Namion mangarato tudairi tahun 1980. Mangalak boru tahun 1982. Ima boru nirajai boru lubat tobing siad desa bitang marsada. Di bahasa-bahasa Tuhan ma pitu danak ianak kon. Opak bawa tolu boru.
Ia anak syakangan imana margoar Edward Tonilase. Mangalak boru nirajai, boru burutu sian pak barat. Di basa-basa tuat tama opak danak. Dua mabawa, dua maboru. Ya anak si nomor 2 ima angerage mangalak boru nirajai sida bariba sia subul. Di basa-basa Tuhan ma 2 danak ima 2 boru. Ya anak si nomor 3 ima namargoar soji sehilase mangalak boru nirajai boru manulang sian kilometer 11. Tangyakon hamuma amang inang raja soripada anggia ma tunghipas. Ya anak si nomor 4 na marguar Ica Liu Lase dang dope marhasohotan. Tangyako kamu ma amang inang soripada anggia tertibu dapotar rokap. Ya boru siakangan ni damangon marhamuliam matu anak ni amang boru nami marga si hobbing sian jalab batu kapur. Di basa-basa Tuhan ma dinasida 2 anak sada boru jumlah natolu. Ya boru si nomor 2 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami si hite sian panitjuan. Di basa-basa Tuhan ma sada anak 2 boru. Ya boru si nomor 3 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami sinaga siat tomok. Jala di basa-basa Tuhan do sada boru. Jadi pungu masude peparan ni damangon anak parumain boru hela dohok paupu pungu masude 26 halak. Marujung ngolu ma damangon tanggal 8 Januari 2026. Tutup usia ma damang namion umur 63 tahun. Ima dilehot tuhatta umur tu damangon. Molo omak nami nunga jumolo marujung ngolu di tanggal 10 Februari 2012. Marhitei amang inang raja soripada nang dongat tubuh boru bere ibe bere suang songoni raja ni hula-hula na nami doho tulang asabuan hamuma hami di tangyang muna anggia di pudian ni damangon hipasna tung horasna mahami jala tung seda marohanami pasu-pasuon ni tuhata tubuan anak naso tubuan anak depe tubuan boru naso tubuan boru depe tarlu mobi ma diangkinami sepudan namar goar sica dipaturu de bataro kap ni tondina suang songoni diakka si jamaon di tangan nami gabe nani lua nami sinur nang pahanan nami songoni ma naboy dipatu pahami riwayat jujur ngolu ni damangon jadi dihamu akka na tua-tua nami dohot inatta soripada dohot si tua na torop nalia nalolo molo tungadong na hurang lobi naso huwoto hami akka geleng na atik adong 20 orang. Molo tung adong naso hami boto akka geleng na atik adong utang manang singir ni damangon. Radedo hami mangkarar doho majalo. Disikop ulaon ni nion mauliate ma horas Yahobu. Juah.
Songon manaboy hugurito kami, songon jujur ngolu manang riwayat hidup ni Damangon. Ito nga dong nakaning kurang macahahon, pungu masude pinopar ni Damangon, anak parumain, boru hela, dohot pahopu, 26 halak. Martangyang Tulang sian marga harepa. Jala hami do bona tulang muna sian marga tilab banua. Jala marpangidoan do hami asarap sekali gus mahami masuk di hami tulang nang songoni bona tulang. mauli ate. Ngarap taboto hami do dua sei alai sekaligus di paradato ni patupau nami do Gabi, tuhita Gabi. mahite adat nang tapak itu di bagasan adat di toba dihita. Jadi ulima rohamuna di si jala dihita nang mardongan Sabar, tutu. sabar jo tulang dah. Jadi songon ima dirajai tulang nami, hula-hula nami lubat tobing. Ala namar kamarang gido arep telembanua do arepa dohot telembanua. Molo petung disosikop noeng arepa sekaligus dohot tu telembanua. Dohot di hula-hula namar kamaranggi telembanua ala sapardala doha laki. Sada dohai di namar kamaranggi doi. Jadi suatu ngado pakurangi dirajai. Asa hutomu hamir rajai tulang nami. Sibain saput ni Damangon, sibain keputi ni Damangon. Alania tong amang pade nami, bae ma godang panomunomone. Jadi kalau bisa nang tulang, kalau bisa langsunglah dikasih huti-huti. Iya langsung aja. Nami di Bagasan Tikyon, di Haroromuna madapoto kami suang songoni. Di opung nami Raja Itelembanua, dohot ala sekaligus. Opung do nang di hula-hula nama ramaranggi sana Damangon. Marhitema di hula-hula nami nama ramaranggi Itelembanua. Mulai atema di Tuhan. Tulang na burju di Haroromuna di Bagasan Tikyon madapoto kami marhite parsarima tuaon ni Damangon. Marhite di Haroromuna hami madok mauliate hupasatami ma tiki tuhamuna. Mauliate mamang boru. Jadi ngadison behami sahat ma dia barang da bidang muna. Parmiaman ni anak na jonggi, pernuturan ni anak boru nauli. Di jauh-jauh muna, di gokon muna tuhami. Di Bagasan sedarion. Ngasat tami ngarobi hami.
Dinalao pasikopot ulaw ni lainami nang jumulo di jauh tuhatta di bagasan sadarion tabain ma ulaun sarima tua. Jadi kami di hula-hula muna marga harepa di hudik tulang muna eme na olo marludu seanggia ma tutu ludu matong di hamuna panggabean luduk ma di hamuna parhorasan di namang ulaon nang songoni boraspir nang binoa ni akanan tulang muna sepir matopok di bal-bal percalongan pir matoto di muna saluhut na jom-jom ma akka parcamotan jadi molotung songoni majo di hata boraspir di hami na iban nami akanan tulang muna hupasa majotong hataon tu bona tulang muna marga telo banua Gabi amang. Ay hatamu na do hatakku na kinian alay wabaynon ngay pasahat tuaw. Jadi dihamuna amang boru nami. Gabi raja nami. Au marga telab banua. Bona ni tulang. Tatangi hoda. Tangyo kamu dengan alana au bona ni tulang. Tokinay bona niari na mau tuhamu. Asay bo tuhamu na. Pinoperni amang boru na sarimato. Jadi di parborak ni amang boru na tahahulong inaon. Imma tutu. Memang lumundur roha. Alay, matikina dan boy tatahan. Hami hula-hula muna. Bona tulang marka tela banua. Rohami di tikion mga dopi gok kondo jujung muna. Jadi Sekaligus dia pihar nami amang guru. tulang satabi tang namang guru sekaligus hula-hula ni like ku nama tinuduhon. Iya. Bah. Mau lihat o do pedi paguni halaman mo se iboto bahwa adong muse namang ulahi wa mo mangala burtel banua. Gabe. Jalan ni pasu-pasu nandinggat itu hamuna ka pinopernami. Jadi sangoni ma dihamuna saluhna. Rohami bona tulang marga banua sekaligus hula-hula Nama kamaranggi. manamar-maranggi. Monosong dia pinakihar nami amang guru marbabayenon kami dang natuis dang naholit ala ima jon natarbayen ni tangan nasong dia pinakibor spir na ni buan ni akan natulang muna song nani tua-tua pirma poki bahu pasaloman si pirma to di muna ni tadi ko namang bor na sarimaton di pudinarion si hora sama sadhutna. Imma tutu. jadi hata puraspir dot eme nambar ludu nang ngasahat jadi hupasahat ma hata nauli hata nadenggan di hamuna saluhutna opunami nang songoni di hamuna maranggi jadi hami sian tulang muna marga harepa turut berduka cita ma di perlau ni bere namion dang holan hamuna nalungun roha di bagasan sadarion hami piatong lungun dorohan nami apalagi di tano pangaratuat tahun. Adong mapiga-piga momen sebenarnya dan holan hula-hula kami di son. Hita do nomor dongat tubuh tong, hita do nomor hula baru. Jadi satu mascai bagas do sebenarnya lunguni rohatta. Alai songo na hudok nak kaningan pas di pasahaton ulo saput manang kain putih di lain namion. Ayanggo tano mula do tu tano. Todi mula tudu amat tanah martua di barak. Jadi dohonon nami masang hata nama tua nama dok. Tobat ni si malungun natong padap adop tombat ni si mamora. Salpu atong di hamuna tang yang nami di hamuna akka bere nami pahupu nami salpu ma di hamuna akka nalungun rairo mato akka silas ni. Imma tutu. Jadi di hamuna tarlumobi pinoparni lain namion. Parjolo sahali hupasat mahataon tusiak kangan ima bapa sinis. Upung adong dohata toba hata batak madok hodo namatian ama dang iboto muna manaha anggimon. Borat do sonari tanggung jawab nahi pasahat bapa mitu hoapa. Hokok meh molo nahoda bagado ibuan kapali saat matu tempatna. Alai molo nakhodai. Menyimpang tu kiri, menyimpang tu kanan mungkin. Sogot haduan.
akka tinodohon mon pe boy matarida bahwa Bapa dohot o mahunga jumolo di jauh Tuhan ni. Alani mangidu hami gumos tuho asa boy manan di sadani rohamuna di akka namar tinodon. Perintah manda dinggani bain manauli itu akka hanggim tu ibotomuna. Asa tarida dang matian ama matian ina di akka tinodohonmu. Jadi sudei naborati mungkin dihajol maon aga moldo tak terima. Alai adong hata nama tua nama dok hot do panutua manutu pulu-pulungan. Alai molohot do di Tuhan hatop do dihamuna ro parsaulian. Hemat itu. Alani di baga sadarion rodo hami akka tulangmu nang songoni kaupungmu na margate lembanua di pasahat tangiang di lapasahat tom saluhut na alu-alu tetu amatan nama tua di bata seanggi amatutu di jalo Tuhan masaluhut nai asa boy mana saluhut na tangyat tai sahat manian lain nami bapamu non di tempat ni hasorangani di surga di lambung ni Tuhan ni alani dohonon nami ma sadama rohamuna dina lau mangulaun ulau ni persari matuaun lain amion. Hemat itu. Nabo dari di mopo hitahung ngahudok bahwa bagak na dinggan ni ulaun dan di bagasan sadari di pudion ni ulaun ni dohi bereng jolma bahwa bagak de ulai bolo bagak do sadar wamuna pampai umamuna di partuaun ni lain amion. Hemat. Allah ni sedang marohamuna martangya kamu tu amatan nama tua di bata. Asaboy menian di pasari matuaun ni lain amion gabe dapat mabarita nauli gabe dapat mabarita nagajang diamuna jala dapat mahamuna parsaulian di purian niari alani si saluhut na katingan nami di hamim tulang muna marga harepa di adat tay di son ado hubuak kami songot tanda nitang yang nami alai Tuhan tahido pasahuton. Anong mau buat kami son 10 tolo ang boro. Gabi amang gabi. Jadi hasahaton ni uloson nagajangon si toro prabuan. Pituma tubuni lain namion. Rismay opat Gabi, anak tulu boro. Gabi amang gabi. Parsanggoman mau anon tupahopu bawa. Sada. Pau siap bawa. Sian bawa. Pahop pusian boru persanggoman masada sia sada madihamuna maranggi ima amagamimi Gabi amang gabi. gabe 10 sada matu ibotona ima Ama. nakaningan Inalabi. ina Amalabi. alawe Yan, inalabi. ibotoni lain nami na julmo dingon Ama 10 sada Amazoni. Hejo Amazoni. neng Roma pargelengon nami Dinala pasahat tetang yang nami marite ulos nagajang si toro rabu. Siang giat ma di jala amat tanah batu ada beta. Alani bek kamu nama godang nahu batusi. Tunggu tulang. Tunggu.
pusian anak persanggoma sude. Non. Sian boru. Siap boru? Non. Nga? Di Jolo? Iya, oke. Masuk sama Gamimi. Di belakangnya lagi. Yuk. Masuk di belakang sama Gamimi sama Shoni. Iya. Inang Opu Jordan. Iya. Sada, dua, tulu, opak, lima. Itu nama nuturian non, rademei. Oke. Sebelum selesai jangan dilipat, pakai dulu. Pakai Ya, hamu. sebelum selesai acara hula-hula kita semua. Ya, sebelum jangan pantang. Ya, ilagay opung ate. Apalagi oma. Pakai hamu na maju kepupung sa bagak. Oke, jangan Jadi, ya. Oke. Ngasih pita? Onom. Onom. 5 maju 5 per jolo. Saat mah langsung anon saat terakhir untuk sedenai. Nga? Siap. Sada 2 tulu 4 5. Oke. Amang parum kecil nami. Neng Roma kapahoppu nami nang songoni kaberenai dah bertunggu tubuh nang songoni di Pak bere nami nang bertunggu tubuh nami di darion. Alani be kamu nama gondeng na ubar tusi. Ayo, ayo. Halet tuh, halet. Maju au. Unang sang sani bereng. Au maju bereng kamu asa takasi tadamu au. Bahwa au bonda tulang muna. Lana mulai saya bereng kusandak takasi tada baju pahitan di pasaran dak tadamu au deba. Kan? Lani udah sada maju rohamuna pemandangan tu au ma. Jadi sanguni ma dihamuna amang guru nami margalase. Ditikion rohami bonda tulang muna margatela banua nalau mangadopi gok kon do jojo muna tuha mangguro do bona tulang au mulo dihamu bona niare muna do au asa takas tadamu tu hari-hari na mangihut Gabi tulang, gabi. jadi kami popu nasalelengon memang kurang komunikasi hita alana mungkin amang boru nasa rumah tuaon kurang ipatadahon sari matuaon kurang ipatadahon hamu tu au tu hamu. Jadi sonari ma sa takas tadamu na au bahwa au bona tulang muna. Anggian ma sianu tu joloniari mulo ada ulaw tuhamu na be boko hamu ma au. Dihau be dokonok tuhamu. Asa baga imana lagu dekat komunikasi antara hula-hula dan boru. Mulai Nya tapi di tanu pangaratoni hita ikotan lagu si songoni asa lamu dekat di hita. Sia gunung sitoli be hita tunggu sada. Jadi di hamuna masih dohonokku sadama rohamuna di pudia ni amang boru nasari mato. Asa dapo pas-pasu hamuna kapau puku saluhutna. Dah. Adong nakit UWG sada nai pahupuin na sumar matangga. Ro surhamu ma ijauku. Lengkap do paribana ijau. Opak-opak do ana boru. Mulate tulang na burjo, mulate. Terbuka pintu. Dengar itu caya. Asa adong pendekatan kedua ke kembali. Maulu akka paribamuna bereng masau popu. Ya, gateng muse. Alai mau peribamu na ijau tong dak kalah siana biasa bawa burnias. Kan?
Alai aka paribamuna be dan namarahani bagan aka sirjana do sudah memang. Ayo dah asa iboto. Jadi desi aka popunami saluhuna mulu sadar rohamuna di pudian abang buruon dapur rezeki dah. Alai Iya, undang Mbak. lupa dalihan natolu. Bau tamu dalihan natolu kan? Soba marulahula manat maronga tubu elek marbu. Ido imana. Tahu laksana hope ulono sadai rotong do imana. Jadi molonga sada hamuna maranggi marburu hamu dapotan pasu-pasu. Dah, ido sidono kutu hamuna. Jadi nakin adong do ipapungun aka pariban muna songonona tek warna. Tandanya turut berduka cita. Tung sosadia bena boy terpapung paribamuna. Manupaki hamuna. Di ulau ni amang boru. Laik kuna sarimatu awon. Basela. Semaru hamuna teh. Pasatamu macam. Boleh tulang, boleh tulang. Ini dia situ mora. Pasatamu macam. Siakangan tahiamu. Oh. Hu paribamuna siakangan ima. Boru ima pasah. Boru i. Oke. Jalan Jadi jauh si- aprah. Jalan jauh aprah. Jalan kamu aja paribam Iya. kamu cek. Ita namar Iya. pariban duit tok. Oke. Jadi si dono kumatu hamuna, si do na tua-tua, tapuna masih bagading di dulot padindingan. Saya horas semamu saluhu na pinopar na boru, nasari matuaon di pudina mamboro, molo tinggan hamu marsi pak iri-iringan. Mau tuh. Jadi hami, dalam nami mga pasa tapos paso hamuna ka papunami saluhuna. Ali sebelum ita udok mazo. Saya no itaro kamu amang boru nasari matuaon, tuinganan persokinani pangiduak ku Tuhan. Obat pitu akar paupu. Tili kamu masong dia tonga bagas ni upumuna dah. Au di parula tinggal. Hatau do dapon ni akajolo mana mangalui au. Idia stelo banua di kecamatan Parbuluan torato do ipatudui. Jadi pos rorakku terlalu itu amang boru nama nuturi ulanon. Gabi tulang. Asa takasi tadaka paupu kosa luhut na tupu diniari. Gabi tulang. Di hari-hari na mangihu. Retak mahamu sa luhut na pitu nami terbuka. Dah, unang gabi asa iuduk ko kamu, alay tarapodong. Uduk kon, laksanahon, lakukan, roy jabun opo. Tohodo, Gabi tulang. Oke. Gabi pong. jadi dalam nami mempasatu pasu-pasu Tuhan muna. Amang guru, paupu. Adong do ipatupa kami, ulos, sitor rabu. Alay tu tipis pesa di anon na di pasadami hamuna. Una polabor hamuna alana natuari do pero kabar wow. Alay mulo sugari jauh-jauh sebelumna au pe ubo tu mangalakka. Gabi Ubo tulang tulang. muna. Gabi pong. Dah, una polabor hamuna tipis ma ulos sian opungon. Alay opung. Unang. Pasu-pasu ima jalham. Ulos Ima. han hola paritean di. Alay mulo pasu-pasu na hot sia Tuhan itu. Jadi ulos na boy tarpasadami piga biji teh. Obat. Dang boy Lah lulus. sekaligus mah doh ala Oh, sama ni mah yang mengguru, asa turaha. Pato ala di sordo nang borum Olo. sian na Martino doh. Dapot sama sudi anoni. Iya be. Jadi asa ita daka popo do asa luhut na muse. Ulos na boy tarpasadami ris ma do sudi aka popukon. Nga na Tab- pitu. Imat tong mo na Taba ma- ris berarti pitu. Taba Kan maborum. na boy tarpasadami ulos tuhamuna perhatian nami pada pasatu pasu-pasu. Ama pagragwa pramusik na. Gabi. Hami na pasaton ulos todi ni aka bere nami popunami doholay nami sa luna tu nasida. Bay mazo musik amang nahupartusik.
sibayama arefa batuama telombanua. Mana sao gelo ya somi bawa rugmina hiandre. Mengadang khema selahi dano benemi selahi mawumi enatola. Nene khema wabulo balangi ba sifafa musodode. Ba ulos memi ba mana sao gelo. Bawaita fefu yahobu. Jadi mulia tema tulang di holong doho dengan basamu maradapo kami pergeleng muna margalase marhiti parsari matuon ni opung ni spadolio di bagasatikyo maselas rohanami raja nami di haroromuna di buah kamu di bagasatang yang muna di pataridahamu marhiti parbue ni tangam muna ima naulo marludu dohot parbue pir di rajai tulang arepa songoninang rajai kakek opung nami telembanua do di hula-hula na barang-barang di telembanua songoninang di pariban nami boru arepa songoni nang boru telembanua di batu pahamu akas jamon itu ngamona dalam muna mengurupi kami di bagasa tikyon akaraja di pariban mau lihat matulang na burju opung doli di holong dekat di basamu anggia ma di pabayna muda di tangyang muna boy hupar sauliho kami tu akari mangyut raja nami raja ni hula-hula di bagasa tikyo peneng Roma kami madapotok kamuna hula-hula nami raja itulang arepa songoni opung nami telembanua do hula-hula na barang-barang di telembanua do di pariban nami asa songon ni dok ni na tua-tua dang sudah pudung nang pegabi supalia dang sudah alani si jamau di tangan na susah dia Roma dapoton raja ni tulang niba hula-hula niba songon ni nang opung niba atong raja nami atur maraja di barisan raja pajulu raja ima asa boyan nonagat jadi ope di hita keluarga opung nispa inong inang opu Jordan ya semua kita sama orang boru bintang boru manik bintang kembar ya sama boru manik berangkat kita nyembah-nyembah hula-hula ya. Jadi di yuk mana-mana ayo sini perhatikan dulu komandannya perhatikan iya. Dan juga Sibi nanti dipersiapkan ya. Oke ya. Arepa, Telembanua. Ya. Noah, siap. Oke. Amang pada nami. Asa borhat tami di nama noba-noba hula-hula nami. Alani amang. Dilas ni rohani rajai. Masalah rohanami dapat mamang godang sobai.
alanong dos rohat raja nami molope tung sikop di alamanon nang martongan ibagas marajay taringot diukap hubung ni rajay marhitay hupasa matik itu hamona. Jadi songoni matulang Gabi amang boro. Di dos Hak liruhat mudo. tadi amang boro. nyon pinupus ni demon. Ala sarima tu adope. Adong dope si sarihonon. Belga do artani. Nyo pinupus ni demon beremon. Belga hian artana. Gabi. Gabi don maranak marburu. Sir-sir don marpahopus ya anak. Sir-sir marpahopus ya boru. Ida ma artami. Alai ala sarido pedamangon. Molotung pesika ni kusi debatiar hupas artami. Satu ngadong makurang itulah. Gabi calahor sama boro. Saat tamu nama. Amin. Oh, anu macam nasi ke? Oh iya. Oh. Iya, udah peganglah dulu. Lihat macam tu Ina, kasih dulu sama ibu ini. Iya, atau diletakkan dulu biar pergi kita sama Arepa. Ayo Aina, Aina itu. Aina. Iya, kayak tadi. Yuk. Bikin bahasa Nias, inilah Oma di betiar nami, mau bahasa Indonesia di betiar nanti. Jadi mulut songono pe las maruhani rajai di betiar mau sika ni kusini pinupus ni tondemi. Gabe, nggak? Enggak. Ayo kembali ke tempat. Siri nama Jadi nggak sama ya sini. Hotakas nakaning songon husini pinupus ni tondemi adong dok. Alai dan terpasata mi depi tulang. Jolo sikau manyon nakapahupumon. Anggo Gabi haduan. calahor setengah nami dia amang Tanya boro. ko kaduan, si adong aka. Adong musia ketingkatan ni ulaon songon dia dak bataki. Adong naman nomor margota, adong nomor dulu na tibo ka dia segala macam. Alai mo lutuk sosapi haduan di si. Dak sudah na sigatamu. Aka lubung ni beremi molonong sikop aka simini mon. Ido. Jadi mau lutuk songon dia petulang. Nyoma isinya kapahupumi borhat tita sude. Ayo salam jumpai tulang Arepa. Sude, anak baru main baru helak. Ya. Udah apa saat? Tup. Salam. Tunggu. Tunggu ya. Dia inang. Jadi songon ima raja nami. Nunga sahab be songon. Isi ni hubung ni beremi. Molo petung jolong sung jalang risu be kami. Songon. Piso-piso na gajang tuhamu raja nami. Dangang mangarui sangat ni rajai. Buhatulang. Lasuran rajai. Las maruah nami di siapa? Gabe. Dia bendahara. Piso-piso na gajang. Saya tori jalakon tulang langsung. Iya. Salam satu-satu semua. Mulai dari tulang dan tulang ke sana. Buat semua ini urusan ini. Yuk. Semua kita. Ayo. Oke. Ikut inang. Brutu. Salam semua. Oke, biar cepat dan tanpa mengurangi makna. Aine Bapak. Aine Ina. Iya. Sibaya Arepa, kakek Telembanua, semua sekalian. Pariban nami, songonin ang opong nami Telembanua, hula-hula nami, simatuan nami Telembanua. Molotung songoni piraja nami, nabuy tarpatu pahami. Marado po kamu tulang nami, Raja Yarepa Telembanua, doho akapariban nami. Di bagasan no pason, parsari matuaw ni damangon. Dang namang ulah kulit kami akatulang, natulang marado po kamu na. Tungin do petuk ni si jamon di tangan nami. Songon, madapot to kamu akatulang nami. Lasongonin ang ihud di akaparjabaran. Molotung adong nahurang lobi raja nami sa itu hatta mana mangguhi dia kapasu-pasuna marhite haroro nami maradupo kamuna laosongan inang si tio-tio na upasat tami ang giatu horas na raja itu tio na mual tahuan nami akapargeleng muna boy hamu
maulai pasangapon nami itu akar mangit. Ima Molo tuk songani peraja nami horas dalahi pas marajai saluhut na penggeng sorma dua pehuti uton nami. Hami piatok pergelengom muna tu horas na tu hipas nama pehuti hut rajai. Asa dohonon nami ma songon hatani na tua nama do. Tina Dibina pu mati bahon ya pehon di atas ni salean. Horas maraja ni tulang nami hula-hula nami majalo. Tu hipas nama hami borumu na pahupumuna nama ngalean. Emma tutu. Jadi dos marwata raja nami Tuhan atas titio nama. Jadi ope dihamu rajai pada musik nami ala nong siko ulon nami marado pun rajai arepa songoni nang tilembanua atong amang pada nami songoni dan tua tinahwe tio bina tu panuhatan bae ma amang si tio las padomu Tuhan sahatan. Jadi losongan ini mah dihamu raja nina tua-tua. Memang di tonggo raja namo dari setengah dua hita marsi panganon hobar di aturan ni rajai. Aturan di parsahu tahun di hutat tahun. Jadi holan tulang arepa sekaligus namar hamaranggi telembanu ada penong masuk. Ape tulang nami rajai lubat tobing dang harus kok dope buha tulang. Losongan ini mah di tulang nami rajai lubat tobing buha tulang. Jolo sikok marajai manang jolo marsi panganom ma do suratan. Sanga dope. Memang setengah dua dope. Jadi songan ima atong dihamu raja ni hula-hula nami rajai lubat tobing. Sabar dalam marajai doho tulang nami tulang bau aritonang. Doho di pariban nami. Boru lubat tobing. Asa hutomutamu hami rajai. Jadi songonima dihita Di boru? lubat tobi. Boru tusok kita, boru.
Mulai ate madihun mah tuh. Ya tu ipas nami saat disosong soni nang kamu pargelengon nami. Jadi sau pasat kami jo songon na huban nami masongon. Mulai ate tulang. Emen na ulmar ludu. Jadi songon ipe. Emen na ulmar ludu di babon na tulang muna. Songon hati na batuan nami ang giat ludu. Aku parhorasa panggabe di kamu kepargelengon nami untuk tiken engro. Asa songon hati na batuan nami. Asa Asongonatan na madua ma dong nami asa pirma pokki baul-baul ma pasalongan pirma tong tot di mana sadun na cuma dan kapanguan. Mah tuh. Jadi dison ngaro hami ima di pertuon ni ima hela nami dison le nami disudi hamuna paparan ni le nami no ing dison tu sada naro hamuna lanaho papor haton hela nami no ing dison anggiek matuhatta na capur tangan di hamuna marsada ni rohamu anggiek ma di pas-pas tuhatta disudi ya karena terpikir nang tiken ing ro. Jadi ang baru Gabi tulang. kopar di dosni rohatta na budari. Jadi songot dia roro nami. Tapi kita tak perwahot tulang dah tak perwahot. Batari dahon nadohot tami tulang na marhabot ni roha di naung jumulo. Lain namion atau rasmunaon manariko kita. Obar tu pada dato tay bere di patu pahami do ulos huboto hami do. Manang napiga hamu na pinupus ni tordinami. Huboto hami do bilang-bilang muna. Mah tuh. Risma hamu dapotan benon nami sada-sada. Berarti pitu anak tolu. marumai anak nado boruna pitu. Pitu. Makatay mahita. Tarlumobi ma. Mayemi mana Mayemi? Mayemi mana? Si Butet. Mayemi. Ba mangalias si Butera. Mayemi mana Mayemi? Si Hite dia. Isiala. Dileod dihita. Pertikian na leheton. Ima. Dina. Mga laksanahok kita adat. Pertuaon ni lain nami. Natoras mo naon. Dihamu terlumowi perjolo akka berekote. Mah tuh tulang. Akka berekku. Na perjolo sidohonon bere. Martamiak kamu tutuhani. Margogo hamu. Jalo hamu siat Tuhan gogo dot pasu-pasu. Ipudian ni layon. Asaboy. Hamu saurdot tudolok tutoruan mangulahon manang ahape ulahon di pudian ni lae nang moloon. Rap martamiak kita kabere asanggiat nyon layon anggiat matong ditopot Tuhan na di jalo Tuhani ibana di na inganan nok pinaradena ima inganan na sundengani. Jadi bolo si jaloulos nak kaning walu itu perjolo Walu matulang. Mau Walu. pagwarsada. Ya. Hami pero tulang. Kok mahamuan nola samu mamanogo. Langsung Iya. kita. Allah. Jadi Mangalap tulang. Sony matutu. Opar di pertikian di hamu permusik nami. Ala na yung mga peon ulos mahami. Tubere nami salu na dohot paupo nami. Baik kamu amang musik na hobar to si.
pu siap boru. Pigenai, Si halak sitian, nggak di halak sitian. Doa kami nai. dohon nak. Unang be. Sitian. Mula kulak. Kadongan, dongan. Nah, Musik nami. Neng berhak mahami pasato pas itu kabiri nami merhiti ulus. Asabay ma musik na golas ni roha. Raja Nyamang Boru nami marga tubing. Gabi pung. Ala ipasahat tamu tu kami na pagkatahonon. Dinalaw pasahaton dia kahatan ni paso-paso. Tu ima tu bereta margalase. Nason ima dia mu margalase. Takas do di berek kamu nakinga manang di haroro nami. Di wana tulang muro nakinga boras pirdo ekebe na marlu. Matutu. Totong do pasahaton nami kerja Nyamang Boru. Hatari nama eme namar dundu do eme boras pir. Asa pir nama na pokki bahul mapasalongan. Pir matot di muna sa luhu na pinabiri di dewata. Luzu makadalan di pasamutan. Matutu. Amang Boru tabanya kahata pasu-pasu do tanyang nami. Bardo di Tonggoraja na budari Amang Boru o panabuhi terpasahat tami. Nian murohami ala partono do kepunami semuara. Kurang dubok kami ulus. Alay nang kami mangalaw si kami di hatanya kamataraja do ikay na sorry pada. Molo pitung naupatian non nabuhi terpasahat kami. Las marohannya karaja Nyamang Boru nami. Gabi. Zantar sawono medok rohan nami nabuhi terpadalak kami. Sada mananot tu boru na tu bere nami bawa. Sada tu bere boru. Na dua na hangu mapapangapihon Nyamang Boru. Naim pasahaton hatari tangiang nami dalan nami masuk kabere nami on bae mamang nahubar tu si Jadi songonima di hamura aja namang baru nami margalasi. Gabi tulang.
molo petung nasoni boy terpasahat nami dalam nami matanya tutuhatta. Gajang mabarita gabi, gajang barita horas. Dia karena si jalamuna tu karena mangihuatan nama tua nama dok. Jong di ulu manata natap tepak tapahan. Dabo mo dihamu tong kadani luan. Jauh madu hamu diakka najinalahan. Matutu. Asatio ay di sumur. Gajang ay di bodan. Ditanyang nabi kerajaan yang baru. Saluhun namun dia tinarikon nilai namin na sarumaton. Si gajangur jala totong si toro pinopar. So di mahata siya kami. Bata arong dope pasato na upasatay matu ang baru nabi tubig. Akan aku. Roh hamison udah doa katan tem. So doa misude pinopar ni tantem si manulang. Tantem si sinaga dua sinaga teh. Dohot si bolon, si batang bro. Si hobing baru senai si sinai bau. Iso doa misude dar pinopar nara roh doa misude. Jadi do im tongka pinopar na. Jadi di son do akka bere ni son pugudu hami nakin. Dah asa takasi botamu. Di son rohami na babua si sada lungu do hita ima di parborat ni abang na burjon. Asa ditanyang nai matong. Samartanyang mahami tuan di bata. Asa anggia tarapul ilumuna sai makana lungun ro akan jaga tutulan ni arion di budian ni abang na burjon. Di siedu anak nami. Dia itu dok permain. Akang guru pe ngadung di anak tuani, abang ngope ngadung di anak tuani. Pangidon nami, ilik nami to hona magatini baba, dot permain na magatini om ate. Asa ringgama, bayi sudia kati domon, dah. Asa unang tadahala kon nama hati nama, dah. Dos roamuna. Ate, songoni nak kamu, akak adik nak. Ala atong sangat waka abang munon. Asa gabi sadar wa mudus marsipa sangapan ibu dan ni abang ngonate. Jadi di zona arung di bawah kami songon tupak nami. Asa pakai yang mau tunadinggan nate, pakai yang mau tinganan na. Tungotik susah dia pion. Saya godang menon kinorgon na tokonon nami ma songon hatan di tua. Asa pakot nomor hal tu mania gata dirobean. Hor sama munajalo songoni hami nang mangalian. Boti masyak kama sian hami hata siap periban melihat kami tu anak nami on baik kamu tu nah girang-girangin dah baik kamu. Kita berhobat. Siap-siap.
duduk si majujung. Raja nami dang namang ulah kulit kami mengadupu kamuna. Songoni yang jais ni roha. Do may siap kami. Pai nalau pai huti hutamuna. Lasma rohani rajai. Gabi mang guru. Atur rajai mabaris ni rajai pajulu rajai motik asa unang gabi papajutu di pudip. Iya. Jadi udah ngasiap pita sudah? Udah siap? Jadi amang pada nami. Gabi. Asa borhat mahami maniuk-niuk hu manoba-noba hula-hula nami raja lebatau bing opung nami. Rajai aritonang songoni nang dinong nami namar pariban dapat toma godang sobai.
raja non hupasi kopami so pasahato dosi hol tu rajai dang nasudat na tulang tanya konom budaammu manang dapat tonommu jowommu hami pinupus ni tordimon tu karir ni mangyut alai diruh ni ada to tulang molo tuk pedi mangajaw non husik kopi hami so ngodaw si hol tu rajai hula-hula nami lubatomi so tuk makurangi da tulang Ador soro bere nami madepotok kami rajan. 1012 mahami di tadi kodainang. Ima Tu tutu masai menek do penyo nakapinupos ni tordimo songoni matikina. Alayasi rohani di bata margogo dutang yang muraja nami. Songo padohamu nakaning hola nomak ni sitian si dewi do pena marhasohotan pada saat itu. Alay margogo dutang yang hipas damangon. Boy di parororo di parmudu-mudu nyosip bubinupos ni tordimo. Raja nami molotok songo dia piparhitian. Dalam nami marsatabi asa gomos tangyangmu, asa tiar tangyangmu, kupas atami maparjolo. Sika ni husi alasari do peda Oh, kuci do pete pas Sika ni husi Jadi bere kami juhubung ya yang buru ate. Jangan balik, unang balik. Pas satu na tulang, unang tutulang. Gabi majalah horas samang buru. Salang tulang at Dong di jalo hami kusi ya. Bisi do pe go do pe isi ni hubung na di patupanilek kudo ibotok kunahinam. Pos dorohanami diisi ni hobong nong dibere kami las dorohanami hula-hula muna benom muna suruhamu mabere nami borkat jadi mau lihat matulang margogo do tangiang me bisa ada ni rohani damango dainang boru tobing nahinam totong miat disi isi ni hobong me bereng maka pinupos ni gabi emang buru alani mangatusi sude bere ibe bere bere boru bere bawa ikut kita sudah. Ayo salam tulang. Ya. Asa songon nakaning dah. Ya. Allah sekalian tunggu. Ya. Masa majotok. Hami matulang. Isi ni hubung mi nyomak kapinupus ni tordemi saluhuna. Martangi yang mahu tulang. Anggia mertua ho. Las dorohanami. Kalau ni nyonak kapinupus ni tordimon. Mulai ate ma hipas-hipas dusudi akka berkido akka pahupunami ido perjolo na di halos sok kami berura. Jadi songoni matulang. Sada matang yang mu manang ko kami nangupung nami hari tunang. Jadi molotung pe hupasat kami songon piso turajai unang bereng tulang kana tulang dia ka sifat paun nyau pinupus ni tordimon. Ala songoni majo dia ka pertikianna. Gabi marajai bujala ko kami. Gabi yang buru hira pas itu anatong gimagwar no nate yang buru. Jalang tulang na tulang urutkan semua jalang res ya. Oke, ikut semua, ikut. Iya. Semua. Ayo. Sambil merdala namang buru. Yo berekon tu sudah kami uduran ni tulang lubat tobing doho tulang nami aritonang. Ala ada dona taula raja ni memang buru. Unang kami marutak kami tu akka raja salu na. Jolok tong do gorahon namin non. Jolok macam siko raja nami. Ate yang buru. Sa kami ulaw sa hula-hula na margalubat tubing do aritonang. Asa ni buat man na multiyo ni ba matupanuhatan, bay damang masitiyo-tiyo las padu mo matuha sa atan. Sada, dua, tolu. Oras. Panggula ni Huria di jamu ni Bapak ni Sitian. Lau marsiparon nama. Asa di sok kita. Aka parhobas. Parsubang sekaligus dengan Muslim. Urubi hami. Parsubang sekaligus dengan Muslim. Di bagas ni opung aritona. Da? Parsubang sekaligus kaum Muslim. Di bata Jehovah jadi naso mahalang namar miak-miak. Di jaru ni siok put sungguh. Ila ko di hami hai pason. Ganup hami marsada-sada. Boy hami marpugu di pogu ni alaman ni keluarga margalase ditikyo oleh Tuhan. Iman di sialan na ijuho ama namin na totoo namin di bagas tigyo oleh Tuhan. Ala ni oleh Tuhan mardala ada
na sumaralot Roma ruham. O naman ni Roy, ho naman dungani, sudi akapinoper ni anak ama namin ulit Tuhan. Alam niyo pa sa tayo Tuhan, Tuhan dagi doto din namin. Ramoti iri tugu hami dalam nasi tong. Alam niya Tuhan, rada si pangano sino mo ditiko ulit Tuhan. Pasu-pasuo may aso panghami tau si dupar paradi ko namin. Ano digijang ni saluhut na. Pardosaan na godag do hami badia dua goho. Urasya mi siya dosa pangalasyon nami. Asa tamaha sa to ni paspasmi. Ipuji kami mawala Tuhan marahita iti anamu Tuhan Yesus Kristus. Martamia kami Tuhan. Amin. Nga. Jadi nyoma ada batak toba. Ada batak toba pingga pangana Tuhan suhuton. Len. Ya. Tupai dua ni suhut. Tuhala inang ngopu Jordan. Tupai dua ni suhut. Lase sude. Sekaligus mamuse tuboru ni hasuhuton. Lihat tuh hala omat di siti tuboru. Boru hasuhuton sude. Oke marhobas. Oke. Nyoma pingga panganan tu namar hamaranggi sude PKMN. Perkumpulan Masyarakat Nias. Iya, saya turatop. Tuboru Nias sude. Nga, nong sahame hita deh. Oke. Jadi nyoma muse pingga panganan. Tu tulang nami arepa. Nah, tulang tak. Tulang arepa, pingga panganan tulang arepa. Tu pariban nami baru arepa. Lihat tuh nasi dah. Tu betobing. Sampai keputusan. Oh. Tu pariban nami baru tobing. Pariban. Asa tersekop. Tu pariban baru tobing. Pingga panganan mau tu ula-ula nami raja itu lembanua. Tulang nami itu lembanua. Oh nyat pakodra. Tulang nami itu lembanua. Tu hula-hula nami nama Ramaranggi, telem banua. Tulang na hula-hula nami nama Ramaranggi arepa. Tu pariban nami, ngape? Tu hula-hula nami nama anak Majai, Rajai Parjolo. Bruto. Pingga pangana tu Rajai Bruto. 7.000 kosong dong ya 7.000. Hula-hula nami Bruto. 7.000 unak saya. En pingga panganan. Tu hula-hula nami Parsiat Bruto nga Rajai jadi sohoni mari Sida bariba. Oh no. Sada Go donon pingga panganan mon tu Rajai Simanulang hula-hula Parsiat. Ngasa Simanulang pingga panganan mon. Dijamu. Tu Pangulani Huria GKPI. Pangulani Huria GKPI. Seksi wanita, lihat dulu. Pangula Serapim Pois Maranata. Wah, nyoma. Pingga panganan tu pertanyaan ni Raja Ilu Batobing. Pertanyaan ni Raja Ilu Batobing. Partangi nyama pingga pangana tu sialabane. Dos roha. Nyan tu tulang nama tua. Batu tuh, oke. Oh iya. Oma mau di badagal-dagal, di badugul-dugul ate. Naso step karo mebek. Nyama pingga pangana tu si matua di boru si Hoping. Mau lihat udah. Si Hop tolong kami di Bagas Atikion. Kuliah kami matikia kamang raja inang sori pada moloto ngadong nanaing pasahaton perhitian itang yang nadalan namang urupi kami di Bagas Atikion. Amang pada nami by musik na Bartusi. Oh
Jadi mamak kemahita ditiki ke kamataraja nang sori pada nahu persangapi hami. Naparjolo donga saulaon ni parumain ni damangon inang baru-baru tu. Ada boru kami, Rus, ya. Di sini kami berdiri, turut mengatakan, turut berduka cita sedalam-dalamnya ya inangnya. Jadi kalau Bapak ini sudah senang dia bersama Bapak di surga. Jadi untuk keluarga Lase, ya sabarlah semuanya. Sabarlah semuanya. Jadi di sini, Rus, ada kami kumpulkan ya STM kita ataupun sosial kita. Mungkin juga Ibu udah tahu berapa itu isinya ya nangnya. Jadi terimalah dengan senang hati. Jadi sudah bisa diserahkan Pak. Iya. Jadi terima kasih kepada keluarga Lase. Itu ajalah kata dari kami SD 030284 Sidikalang. Sedikit lagi, Ibu Kepala Sekolah tidak bisa hadir pada hari ini karena ada urusannya ya nangnya. Terima kasih. Jadi perjur sali matuk malati meita tutu atau peringa bahasa. Nata petong di bagasan habut ni rohai tadi partikian sadarion ima di papahat di tutu atau di partikianon. Jadi kami di Sonro sian keluarga besar SD 033914 Bintang ima dong saulaon ni Ibu Lase di Son. Di Son hamiro Ibu sia dongamu dongan saulaon di sekolah ta menyatakan turut berduka cita ma parbor hak ni na ton. Jadi bola akata pula togar ngahok pe rasa gudang di calo hamu sian akka hula-hula ta song-songan yakka nang sian huria bolo hami sian dongamu Ibu Lase ngagodang be kita bercerita mengenai sungod dia pengorbanan muna manang jeripaya muna keluarga sudah di perbuatan itu Tuhan bahwa leping hiburan masih kami Ibu ate jadi song-songan ima sian STM ta adong dono tapatupa otik godang na ngayatu si Ibu bei sanggiak manon tonggi metu gula asimatu sira pakai muna terlumowi di nama kubasi diaka ulaon parborat ni na ton. Jadi ima johata sianau adong sia dono pe. Adong Bapak Ibu di punguan nama rabut ni roha. Jadi di son rodo hami Pak Tian dongamu magudang ima idaman
dohot danato. Torok sobiga pe hami di son patian mungkin na adong do halangan na baik. Jadi kami keluarga Danato dohot idaman turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Tahunan muna tahunan nami dotong. Ido kita dongan ala kita marale-ale. Jadi di Hamube keluarga na ditinggal hon na tua-tua ton ba dilian ma umur na gajang kesehatan pasu-pasu na siat Tuhani. Ngasonang be tulangon. Jadi sesuai kebiasaan hatta adong do biaya anggaran dasar tak sian idaman baru adong ipabungu hami songon pengganti ilu manetek sian Danato dohot idaman. Dia pianan noni patian balas roa muna majalo. Tutup. Jadi pasat majo? Saya ada pasat mah mono, saya ada godong mah mono. Dang pasat na hanot do adi RT non. Ano ma? Mana? Oh. Di topo ay do noruray. Oh, oke. Jadi songoni ma jo kata siak kami. Sabil. Jadi songoni mak kay nami. Gabi mang gabi. Gulab. Jadi si gulabi. Lalu si gulab. Gabi. Alani macalak kami bayam ma godang na yuri-yuri bain. Pra. Jadi mulai tema di Tuhata, mulai tema di Yulauta Sadarion, ima di nalaho, ima diadat nalaho paujukon amanataho longyon, nang didawang saluhu na keluarga pinoparni amangon, di son jongjong dohami, ima di dongamuna pertangangan sektor 5, sayang giat ma di jalo Tuhata, di siamuna debata amanataho longyon, nang soni hita saluhu na natinggalon ngamon, meraih pason jala getang mengurtas saluhna. Matutu. Cepet doa taruhan nami tu hita saluhna terlalu keluarga. Adong do di Patuba sektor 5 di son iman nukta sepakati. Otik sosadia na pinasahan di sektor tei. Sailas marohamuna. Hata ban bisa dong hata muliate. Muliate mah. Di hamuna keluarga besar Lasih. Di son kami pasaton hataun sian serapin pois dongan di amang penatua si Hombing dohot
mewakili sian Pons Penatua. Jamuna keluarga besar Lase, molohami sian Huria, nunga rohami, sian adarina salpu, pasatun akahata pengeburan tuhamuna. Detong do idohonon nami, siang kia matutu ibu tarapul rohado pikiran muna, dan ipasu-pasu Tuhan mahamuna. Ipudian di joluan ni ama na taholongyon. Jadi dohonon nami otik nama badon nami matong song natani nama tua bagot na badungdung tu pilo-pilo na rumajar. Saya matok siya kamu akan nalungun Roma akan najagar. Jadi sian Pons Penatua do serapin pois di son di patu pahami do songon pengganti krans bunga di perboding na do tuon ba songon dia penong na pinasat nami tu hamuna amang saya pakamuna mon tu na dinggan di napawurhaton ama nata holonyon tu inganan parsatok kinani. Dari soni majo hantas ya kami mewakili serapin pois nang songoni Pons Penatua molate. Nang majalang mahami dia seton kami dan kau majo musik nau partus. Jadi ala barpagi dua nak kadang si matuan ibol, si Hoping, si Hide, si Naga, sabar dalam mahamuna akar rajanya Manguru. Sada warna umuri, siang warna-wari, gowarni Tuhata Jesus, iyo naunguli, gowarni Tuhaki, horani do endeki, gowarni Jesus ki, do pamanu rohaki, dunga malung perohanku, dunga seorang kondiki, gowarni do senjataku, do pakaka musuhi, gowarni Tuhaki, horani do endeki. Jadi los Di bunguan nama rahabut ni roha. ima tutu. Dia pesige tu atas insopo. Na pola manisi behami pergelengo muna mereka shopping alang atakas bebinoto. Ima tutu. Ima nong perjolo ya la tuhata. Ima lai opunis pa ibaga satekyon. Son rohami aka pergelengo muna marka shopping. Sima tua ni boru muna ibaga satekyon. Di natoro sobige behami inang parmain babatian waben nakahalangan na ulima dong atay baga sa tikyon. Ima tutu. Jadi adong ipatupahami perbuan di tangan nami taban ni gugu nami mengulang adat persarimadon ni bapat tahun layon otik sosadia nabu terpapung hami dan nami mengurupi aka hula-hulat tabi baga sa tikyon. Lasma rohani badan, lasma rohani todi. Terlumubi itu inang permai di sohor, surat nama nutup pamu, hepeng na tuhula-hulat ta, jaga hamu, aka guar-guarnyon. Ngai sobedo akang gimuna pangarato, do eda muna pangarato. Da inang permai dah, jadi otik sosadia, na pinapungu ni aka simatuam, marka shopping, do aka buruta, bersetikion. Anggiat martinagi marbinegi ma amat tanah bertuah di bata asa otik ina dan sia tahun gudang dan si pujion otik ina si birtodi gudang ina tok si butong-butong tung songonope nabu terpasa nami akka si matua minang permain asa songon ina matua ma dohon nami atas asa situa rinna parhalado durung-durung ba pilihan horas mamarkalasi nama calo suang-soni ma marka shopping nama ngalian Matutu. jadi tabana muse di anak nibado permain organisasi ini buat tak bunguan ni hobar na jolo si dikalang angkara dasar na butar patupa kita do nama bain kita do nama jalo kita do nama patupahon songot dia angkara dasar ni bunguat tai ibu tohamu dotong songot dia pertordingna jadi lasbar rohani
badan lasmaron itu di sesuai do angkara dasar pasak maju berjul. Asep perrohon nabenang. Jadi ima johata si kami markas shopping upasata metu angkini perlu nilai markas hide. Manang dituhat tay. Imana berjulu dia lak tuhat tala nami dia bason. Melohami karajabulun. Dak sejalo pasu-pasu hami. Dang siliap pasu-pasu hami sejalo pasu-pasu do siak kamu siar rajai. Di haroro nami dia bason. Ima perkelengamu sima tuan iborumu margasi hite. Molo tong songono pe parjongjong nami karajabulun. Marbo habe nomwa. Lasongon ima na pinatupan ni tangan nami. Oti sosadia. Manang songo dia benong. Na boy tersobaho kami. Lau tuhamu na songo dalan nami la mga urubi ulat tao. Tuhat tamatong na manabay pasu-pasuna. Matutu. Lasongon ima dihami salu na las dibuat kami do boru nami. Do akakileng nami salu na. Mga dopi ulat tao. Tuhat tama salu na mamasu-masu. Mau lihat masya kami margasi hite. Mau lihat. Kami pe dison Raja Bolon. Jongjong dohami ima sima tuani burumu marga sinaga. Gabi amang. Jadi tuk songoni pe tulang perjongjong nami dison las marohamuna kehadiran nami maberek tamuna. Jadi tu anak nami do parumain berek kamu mah tu songon ni dok ni para nami nak kang marga shopping surat nama tiup pamu. Aleang go hepeng na bajak kaum mah tu hula-hula. Songon ni majo. Jadi adong hatani nama tua nama dokon tibul na tiang di rumah utibuan tiang di sopo. Gajang do umur ni lekon na baru marujung nguluon seu gajang ma umurmu akan poso. Songon ni ma siak kami marga sinaga moliate. Lau pasatu perbu ini tangan nai manahami pasatu tu orang nyepita-pita najo. Nah, asal ubah dua. Jadi amang nama nabi, daerah setidi-tidi, daerah setolo-tolo, nang sohu pagi do nung adi botoho, unang margabus soh hatau natikos, harabir nisi lidungi bae. Gabi.
boru namar baju Marap kini sibit kumau masa Akadek dan akada butuh bonana Enung nama bukso minum jala marsa Bila si boru panggil namar baju Buat maca Iya bosot orang di bagasan ada Dibuat maca Iya bosot orang di bagasan ada Jalo, pasajo, berspir berspir. Ulos, itu rabu. Jalo, tak pula diulos, jalo mah. Buah pinasor pinong, ulos meda, pasapar saparana. Iya, nga. Dia tuh raja sihite. Dia berspirna, si pehir-pehir. Oh, ngai bagas? Iya, oke, pasat. Oke, jalo mah. Anda bisa 5 tahun. O sikat di namar miak-miak doda, kalau ubotong ame. Pasa percaparan tu sigite. Iya. O sikat di namar miak-miak doda, datang na dioda. Tu amang baru tasinaga. Pasa si boras pir. Pasa setorong rabu. Pasa percaparan. Saya ada. Iya. Nah, pasa saya ada tupunguan pertanyaan nih si Hobing. Nah. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di hamu akamang boru. Ma hejo ama gamimi, hejo. Aine. Pagamimi. Hodo boy meniuk nyupot, pete joda unang lah. Cepat, bangunkan dulu pagamimi. Baik, boru kami, Inatian, Ina Emi, Riani, sama hela kami. Semua. Inilah keadaan orang Nias. Kalau ada pesta, baik suka dan duka, inilah bagian orang Ono Alawe. Karena kesepakatan biasanya itu satu-satu orang. Tapi karena kondisi dan situasi sudah digabungkan semua 3 orang untuk satu ini. Terimalah. Hah?
Tu si matuam lean. Nyoja parhuinong nimo. Mengwakili si hite. Lihat tuh nyoja parhinak kaninginong nimo. Iya. Oke. Jadi bukan saat matuam musik kopi mak. Mana Abi, dang pola bi. Iya. Sikok me. Mamir pertikir kita. Jadi tasikoi mate. Amang nama nami. Gabi amang gabi. Asa di gue tio di batu panuatan pangarodapan di boras. Bedabang situ tio las pedung masa tua saatan. Asa hidup kami tuduh hari horas. Hidup maboru, say sahat man, tubar horas man, dudu, horas. Upat satami ma tu pertangyangan ni rajai lubat tobing mangela aja lubat tobing ban nawa partu siapa. Baru kamu tahu udah. Keluarga besar Lase. Isok kami naing ro sa punguan pertangyangan seraja lubat tubing. Matutu. Nadoho dohami ya akabire marhabuk ni roha di nang jumolo marjungolu layon na tua munon. Pabuan na siya punguat tutu siya si pertahun at dohita. Lungon ni roha munay, lungon ni roha nami doy. Idobahin na hami naing pro di baga sa tikyon. Dia mo kabire nami, pinopar ni lay nami on, las roha nami, mamireng hasa daw ni roha muna. Matutu. Amo na yung tulang muna na dong dihutaon, upay huti-hutami do. Di sada ni roha muna, di holong ni roha muna, namar na tuwa-tuway. Ujuhi pas pipamatang nilay kon, inamaholong muna huberik kami. Tarlumobi, dinasonggo parsahiton, tulay namiyon na hinan, hubereng do, buha padjorak muna, dilay namiyon marhite pangubatiyon do akatangyang. Siyan hami tulang muna mangidohon. Di sada nirohan naong nipupu muna sa lilingon. Di panading nila yon, manotong may dihamote. Tangyang nami katulang muna, sehingga matujulan niya riyon, ditabay tuhat dihamok kasada ni roha, las ni roha, songsoni ng akatiur ni patsarian. Asa totong marlas ni roha hamo, di panadig ni lain namyon. Songoni mahata na jopok, nabuhi pinasahat, so mamuka, ulot tariba sa tikyon, pinasahat mamusik. Adong siya buru nami, bere, Jujulu hamu asabe kamu hatata sautik. Bah, soni do. Atong maliate mani duhata maliate manang di perpunguan nahabut ni roha. Tong do bedo honota di tau baru selamat baru di hamu. Selamat baru marajana. Salpu manalungun Roma akana jagar tujuluan nyari. Gabe baru mahita ibaru mahamu di budian ni lain namion hela namion. Naking takas dibere kamu na adat doi. Siapa pertanyaan di sot dohami hula-hulamu tulangmu marga lubat tobing hula-hulamu lubat tobing tulangmu lubat tobing padamuna baru tobing naong asing-asing marga
asing-asing suku sebenarnya ibu kami naking para buepir parhitian doi akabereku nang naking dak kujo putami sahab mayatong tuak kapar sabubuan muna asa firma pokki bahul-bahul pas salongan firma tod di musaluhuna di budian ni hela namion di pasu-pasu di batama jomuk-jomuk dalam yak kapangomuan langsung ni naking adong mabuan eme na olo marludu may na olo may marurak tutoru marbulung tugijang asa ang giat diak kahagabiod di hamu hasadaon tutorok ni paparan ni hela namion tu hamu saluhukna ang giat dabok rokat naso dabok rokap tuwa nanak naso tuwa nanak tuwa boru naso sikop debe tuwa boru dabot akapi narsitan rohamuna ima tangi yang siak kami tulang muna marga lubatubing ditikyon rohami napabuahon nadahot berduka cita do paparan yo puta si Raja Lubatubing boru bere iba bere na adong di sektor 10 kota nang dia humaliang na adong di Kabupaten Darion lanido ubahin na pala songoni di haroro nami apala di tikyon jelas ada manian pangiduan nami di pohop nami bapak ni si Nispa bapak si Ira bapak Hatahe bapak Paima songoni manang doho aka bere boru-boru ate iba bere nami ala nunga salpu on hela namion ikut doho mahamu di punguan ni paparan yang puta si Raja Lubatubingi pos roham akabere sotung diri puho sada tulu onom tulangmu molo tulangmu gok di Kabupaten Darion namak kaholong hamu jalani haholong muna asa ang giat tarida na niulani na toras munaon hela nami do boru nami nahinan nunga songon na nido ni dahang di son naking sudi taruli do hamu di pasu-pasu nasihat Tuhani boy mersadani roha hamu dukku tadda hamu dukku boto hamu mulai san hate kamuna dakyahu bigi hami angko persoalat di hamu sama hamu do akan mari boto jadi tarida do disi patik palimahoni na pasangap na torasna dapota tua jala dapota pasu-pasu imatang yang nami tuhamu saluhutna molo adong aka ulan yak katulangmu marga Lubatubing itor girgir dirahamu ro madapotong ala takas subereng diboga sadari macayuli adati mardalado ada nias mardalado ada batak toba sudi masih jakkonan dan adong nama rungut-rungut ahal lumaba ini adalah kepercayaan kita kepada Tuhan adalah kesatuan kita itu antara keluarga antara kakak adik doh akan mariboto dohot na sa ulaon nang pe adong aka perbedaan ni agama dohot aka suku-suku dihita jala omma pangidua syak kami asa anggiat tujuluan nyari rapak manibung Muhammad tong tugijang rap mangakak ma nang tutoro jala adong do hupatu pahami ima siados niroha sian anggara dasar do anggara rumah tangga di PBSLB pasahaton nami mayan non dus marohamu majalo iatung tuboru siak kangan manang natu anak siak kangan ulima rohamu ala hita do na patupaon hita na majalo acimma itu sirat tonggime itu gula dinggama pakai hamuna tuaka inganan na uli asa giat dohono nami songonata na matua asa balgama tiang ni rumah sebalgama tiang ni sopo nunga gabe gajang umur ni hela namion na toras muna sayang gabe mahamu akka naposo itu molo petungan non sikak ni akka berbepir bahasa tami akka tulangmu songoni nang dohot akka inang udam tatem doho akka paribam murison ulima rohamuna songoni mahata siak kami marga Lubatubing di hasadaon ni rohata gabe ma jala horas sok ni ulaw do ubain na gabi songon ni nakaring asabor hatami dapat to namang godang sobay
Jadi songan ni makatulang na burjo dia kana tulang nami upung nami. Molo tung songan ni pe di haroro nami madapot to kamu katulang marhiti pertangiang atai. Dang namang udah ujay sini roha kami akatulang. Songo padohan nami nakaning. Asi maruhani Tuhan marhiti tangiangmu. Dia katulang nami na tulangmu. Bereng mani akapinupus ni todimon hulahi hai madok poso ni matanya hari di pihak katulang. Terlumubi pinupus ni todim siap pudeni. Naso paraso tani. Anggiat tu dulu kon dapotan nari na tiur. Tutoruan no dapotan mual na tiyo. Di na horno po nakadapot sinokan nito di na nasumar hasohotan. Di haliang ipinopat anak boruon. Dia kanang marhasohotan. So nang so hari ribuan non dia ka rumah tanggana akatulang na burju. Mula tuk songan ni penatar patu pahami. Las marohani badan las marohani terduna. Penggeng sa rumah tua mahamu akan na tulang. Lau pe huti huton nami. Lau stangnya ko kami. Anggiat boy dia kari marsogo haduan. Martua marsangap hamu patu kon nami. Asal nami sa tadi na tuan nama dok. Mula tu gula pe patu pom tulang tutong gina. Mula tu si rayasim apa tu pon niraja dia kapadayan. Asiro hani debata. Dihami aka pergeleng umusongon nidok nina tua-tua. Tinapu mati bahon ya peho tu salian. Horas matulang raja ni hula-hula nami majalo. Tu hipas nama hami pinupus nito di mom mangalian. Hami tulang muna marga lubatobing. Asang giat dapat naniluluan juppa na jinalahan. Patik mahujur tujulu mertapian. Tu dia hamu sa aluhu na mangalaka. Pubus nito dinami. Na kamu na marboru na mardokat tubuh. Tusima dapotan parsauli. Madutu. Asasaha masolu sa tubortean ni tiga ras toho di rodang ni bulan. Nung asaha akala nauli di baik kamu nang kupasaha tami maradok kamu na para kaleng nami. Manang di dia pe daging dohot tot di muna totong ma di ramoti Tuhan. Madutu. Asang giat rohami notong majalak kamu na diaka bere nami bubus nami di son. Asa papo kami mahata nauli hata nadinggan di hamuna bere nami terlalu bima di lase sekeluarga. Dohonon nami ma asa horbo siti komai si sapang nawalu parbutuha pangalilit permata pangalu-alu di baliat de bana manggagat alai di bara do marngalu-ngalu sudi hata pasu-pasu siat tulang muna do amat teraja dohot nalau si bahasa atau nyak katon dokter be digamma apu hamu martungan imba ope pada nami ada orang sobang itu hami tuha sahatan asa rojo hami majalang akabere namion asa huwapol hami bere namion bay namang godang na partusi.
sida bariba silalahi songonenang si manulang bain amang lagu Pak Paki. Jom, jom. Jua bagi kula-kula nami.
bagian turang nanisba dahike memburu nami tenah batu akin dak pecidah mo adat papai en membah kami ngo adat papa jadi mendahike memburu nami mike ngo berinkan kami jadi bagianmu pun malah ada tebep lengkap mi i bagi ke kula-kula nami marga brutu malah ada nenek ada pak ngo cuma ngo kami ngoroh berjolo entah ke ngoroh berjolo asa marsiaturan kita pun ulang lot salah langkah nan irukut rukut ni ada di ada papa atau berjolo dah ada papa do papa do hamuna serta bilangnya Perjolo cidok kendak bila saat temdaikan Tuhan permede bahasa kunupe bagasin kitiken kita merbono ate bagi mo mdekan kene raja ni peberun marga brutu imo kalak bapak nispa dekat mama nispa dekat bagi ngo karina dengan sebel tekna suami beru dekat bere ibagasan kitiken kami roh atas rombongan Raja Nikula Kulandene marga brutu imo kumerna perlaut ni orang tua sini kekalnganta ibas nai patut kita merbono ate kumerani bas pikir nami asa berbahkan apul-apul mendeken kene keluarga besar marga lase uang mula pe tah bas pikir nami kumurang bagi bas kadir nami nang bagi ngo sembahan nami en mo tandana kita berkeluarga besar sindanggal denengo sindanggal nami teka mo masih te Tuhan ipas perlaus ni orang tuen asa pasu-pasu simrandal dekat rezeki simrandal mo roh deken kene keluarga besar marga lase asa bersodip kita mintai ke Tuhan asa ndor terapul karina bagasan purpur dene Ndekir kene raja ni perbun marga brutu. Ibagasin kitiken kumbah kami ngo adat pak bagi sininggo ipedahkan orang tua dekat empung perjolos tubuh. Ibas nai ndekin kene keluarga besar marga lase ningkup sakat kami ngo siluah nami merkitekan adat. Asa merkitekan beras pihir kumbahkan kami ndekin kene. Asa pihir mo tendindene mijuma mi rumah. Mula petah iperlas mamre orang tuanten Lord kene terbiar-biar asa merkitekan kubah kami beras pihir asa rohmo tendindene si tuan si penengah si kedekan asa ndau halin ndau habat murah rezeki bagi kita ibas perlas orang tuanten imorana nami berokan kami lasate janjuha banta karina juan nening kepesakat kami mo kata nami dan kene silah nami asa sakat mo mdekin kene perberun marga brutu. Imorana nami lasate mo. Naing kepesakat kami ngo adat mendaikan raja ni perberun nami asa bingkenen mo gendang dapur angin di dalam. Lasate mo pandai nami gabing kene gendang nami Amazoni sini Amazoni inalabe Hejo Amazoni Bapak takan kami deng siluhan nami meken raja ni perlu nami asa bingkene mo gendang bermisi
Lodeng tambahan? Lodeng? Lodeng tambahan? Jadi andai kene turang nami, andai kene turang nami Mama Nispa, asa mengrana lebih kita. Jadi en mau turang nang bagi masili. Ipakiroh nami kumarna i tenggoike kami imo perlaus ni memburu nami. Kami khususnya aku sendiri sangat bangga kalau aku di pendilon dene. Tapi mengidu aku turang. Ulang nemu kentiki bagian saya di loke kami. Terlebih aku sendiri, aku kebanjahe naik. Tapi tupung bagian mau ke saya di loke aku. Jadi kata nami turang silih. Ibu dinarien barang KDP siulan tenggui kim aku kebanjahe naik aku. Jolmit ngaku kebanjahe turang silih. Jadi tung bagi pekilas memberen saya pergegohi Tuhan makene kerina keluarga stading kena asai ijalo Tuhan mau mambruen mika mun nai asa kene pe jua-jua kerina keluarga lase mergana biasate ini bisa bakunai juan-jua karena bagak mau kerina adat di asa dompo pasu mendahikan keluarga nenek keluarga besar lase jadi isen mendahi turang nami sada isen kita mencegep Amanis pa turang nami kamarangki kala kempunene sada baru mi kempunami si Nispa sama adiknya. Nispa, mana Nispa adik sama adiknya? Sini Pak, sini. Alparo, Nispa Alparo. Di belakang mama. Berputar lewat ya. Jadi mendahi kene pandai nami. Asa bengkene mo lagu si berdemu misi. Marga Brutu kami kula-kulan dene roh misen imo karena pekilaus orang tua si kita kekelengi kami hanya berpesan mendahi kene keluarga marga lase pesan nami ikula-kula marga Brutu nai mendahi kene asal syada kata kene sisada orjok kene mipo diniaren asa melungkah roh projekin mendahi kene karina imo pinepar marga lase seni tadingken orang tua antas kita kekelengien imo rana nabui pesakat kami liasate mi pulungan ta juah banta karina juah tetap kita puji Tuhan karena diberikan masih berkat cuaca yang baik. Amin. Jadi isen turang mendahi turangku Mak Nispa Lord ngoisen ganti beras pihir berikan kami mendahi ke asa pihir tuh tendine mi cuma mi rumah kane diulakan dene asa teka i pasu-pasu Tuhan
KDI ulakan kene ibagasan pedalanan geluh dene asai pasupatu Tuhan kene so mi kempu-kempu dene karina keluarga besar lase. Jadi eno silakan mo beras pihir. Nan, oke? Nan pe asa Jadi? rebak beru nene. Jadi mendahi beru nami. Spa ibagasan kitiken ibas perlaut seni panguden kami roh dengan sepemeremu merpiga-piga kalak kami cen mula peta oda roh pemerintah Pekanbaru nai nanggo cen mai nelot kepesagat kami ning pesagat kami naikan kene keluarga besar marga lase terlebih dengan kene panispa beras pihir dekat nambru dene isen karinana nggo kepetupa kami kepepulung kami asan giat mau berkitakan beras pihir kumpahkan kami dengan kene asa pihir mau tendindene mijuma mi rumah talot kene terbiar-biar di bagasan perlaut seni panguden asa roh mau tendinde situan sepenengah cekedekan mulai peta cituen asa tambah Tuhan mau pasu-pasu mendekan kene imo kata nami rana nami liasate mo liasat ne pandai nami naing kepesagat kami ngo beras pihir mendaikan dengan sebelatan nami dengan sepemerintah nami asa bingkene mo imo pihir tendi mijuma mi rumah. Di Tuhan mulia raja nami mulia tema nang dihita ditikyon dinaro kami amang baru gabi raja nami sida bariba nasa subul ima namar kitihon lai halak silase si ira disonjong-jong do kami amang baru gabi raja nami dinado kami marhabut ni roha di bagasat tikyon ima di Parsari Matuan ni amang boro namion di nama nutup ari-ari na di bagasat tikyon ima tutu tung songanop amang boru di parjong-jong nami natorop sopiga hami di son marbo habahen mahamu muliati raja nami muliati di son amang boru nakingan di pasat tami do boras pir ima tutu dalam nai matong martami yang tuamat tari bata asa dihamu saluhu na pinoparnya mang boruon asa firma pokki bagul-bagul pasalongan firma saluhu na to dimuna luju-luju ma dia kapas samutan ma tutu di sana mang boru tung nabuhaben non di bardalan nami doho diakka hamu na marparibam manang pe boru nami di son do tami na mardongat tubu tung sotik pe nari pafungu kami otik in narang siya taon godang amang boru ng sipujion tung sokon ipen nongan
Sika ni waras pirna boy pasaton nami. Marbohabe no ma amang boru se gudang ma dihamu kasalut na penyasuna. Mau lihatin maraja nami. Jadi mau lihat matutu. Sonari de surata ate babatu ate. Jadi di son sikak ni tang yang nami jolok di bagasang tang nami sesuai dohot ria raja. Matutu. Nama ate mang opa ate mang Opa tulang. Mau lihat mak. Jadi hu bujo kami matu jolo lain nami dohot iboto nami. Neng pasahaton pasu-pasu mahami marhite uloson. Asa songon ni nama tua boras ni sipir to di bain tupinggan pasu. Hami mana mangulosi di batama nama masuk. Matutu. Beda mang ma. Tulang nami. Dihamu tulang nami sinaga. Rohamu tulang kok kamu hata pasu-pasu tu pergi lengoton. Nyandang palik kon na doho tauson. Aliala hubereng na suguta borha aka berekon. Do daun na rohaku. Hubereng hisani bereku na ira. Jeter buka do rohaku mangihuton aka berekon. Jetung pe olam mangihuton aka bereo kami. Hubuap boras pir, saya pir matututod di muna sa luhuna. Tung songoni pe jepek ni hata na buhay pasahat. Bamuliat ma. Dihamu kapinopari amang boru nami. Ikut sadada rohamuna nalaho pawarhaton na tua-tua. Asa dapot na niluan, jupang na di jalan. Adong ngatanin na tua-tua madokon. Gajangnya tiang rumah, gajangannya tiang sopo. Nunga gajang umurri amang boruna nami na sarima tuaon. Siang gajangan ma dihangu kapino para na posok. Matutu. Saat sulu saat matubutian. Nunga saat ada di persarima tuan amang boron. Saya saat mahita tu penggebian saat manang tu parhorasan. Matutu. So mani masih kami dongat tubungo mulate. Mau lihat ma nang di tonga-tongani pungwata. Ima apala pungwaduk ni roha apala tikyon. Hami ro tinogihon ni hula-hula nami margas dabariba. Laos mardumu ma tuang kinami amani ira. Ison rodo hami akaparibammu amang borum madapotok kamu berhite-hite akaduk ni roha. Anggi tuk songo dia penakin. Nahu papunguhami songon keran bunga. Tuhamuna tu amang naung jumulo modingon. Anggia mamartangnya kamu Tuhani. Asanggia tumibu terapul roha do pikiranmu. Marhite-hite di parujung ngolu ni anggini bon. Jalani nang lupa hamot tong martang yang tutuhatay. Balitang mapagabi, nati nabot-abuan, huberek kami dohamu, marsadani roha, ang giyak matujuluan nyari hamu di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Tobat ni si Balungon, persubanan ni si Mamora. Sa ay matongolak niyon na lungon,
Jupahamu ma akasilas ni roha. Sa solu satu botean ni tiga ras. Leleng mahamu mangolu di pasu-pasu Tuhan mahoras-horas. Songoni masih kami paribamuna. Sidu boti mahami mau lihat ma. Asai pasahat kami boros piron. Baik majo godang nanaho persembar sila sa bunga bain. Siuk kami husompa-sompa hami, hula-hula nami raja brutu tulang nami manik dohok dia kapariban nami. Songone nang dirajai hula-hula nami sida bariba dohok di tulang nami nai baho dohok dia kapariban nami. Bai ma amang musik lagu papaki bai namang.
Kalau nggak saya kami bersyado pedoan hula-hula nomor baru. Asa di tahun memuel tion di batu penuhatan. Asa be kau mah godang tio las pado matu hasatan. Sada, dua, lalu. Jadi kamu dong Kita. sida. Bak kamu mah apa Hasida baru ngomongin manulang obat sih. mahudul demi kesehatan, menjaga kita. Hasida baru manulang lo hudul dah. Kita majong sudah, jong. Iya. Mulu hasida baru manulang lo majong ada. Iya. Pamang baru. Nah, taparwaho nate. Jadi amang pada nami. Di obar di pajawon nami dirajai si manulang asa hutau mutu muhami bae namang musik na obar. Marbaris maita kamang, marbaris. Dinarohami nung ator supiga. Si manulang sa kilometer sawolas do robongan. Paduahon si dongot tuwa namin ay baho si tirip si rejoloa do akar robongan na sidan dari ni hutaw. Akamang ke. Jadi do suratan nongan maban hatata car rumubi si rejoloan do suratan nongan. Jadi dinarohami pas sa mga dapat tami ang baru. Ang keluarga di bagasa tikyon margalasi. Las rohanami, las rohamuna di bagasan ay pasok kita mendapat kamuna. Dina dihuti akan tulang menakaningan. Nasuserio boras ribu-riburi. Lima boras pir. Niwunin akan tulang menakaningan. Do robonga sudi do karang utibu nami. Tuga si rejolua di son di bagasan tikyon. Masa tetong do marlas rohami. Arong hatani nama tua nama dokon. Pirma poki bahul-bahul pertolongan. Pirma to dimuna saluh na saya jemuk-jemuk ma nang pangamuan. Ma tutu. Hatani boras pir amang dong tibu nami na dilioton bakamu taborauna. Memang apa tarik tutuon. Alahami mana terakhir mangon terakhir jempitu manusia saya raona ke asa hatoba ke. Jadi naroha. Soalnya ma amang baru na burju.
sesuai kata yon jaka Raja Nabudari di Tunggu Raja nang peso hadir kami dan tubuh nami wak kami so pejuluhon saya dah hata do kami disi. Nang hadir do Raja nami. Jadi nang di hata kamu nak manang di hata Tunggu Raja kata kami nak untuk margane bareng tubuh nami di son hera si hata muna Nabudari do tong hot obat. Maulat Raja nami. Molo bobo tita bemering sime naruh hakku. Dedope di naruh haminungan la pasahato di paramoding ni amang boron namon. Sayang dia mari pasu-pasu Tuhan. Hamuna anak kondina amang buru namion. Iya matu tu. Ido. Molau orang geras di puhutad dah hamuna sudi. Molau amang buron sepatah tulakon hutad dah on. Nah, jadi narhaku nungaluja hamuk ya kama. Akabere ngaluja hamukan akaleku mulai nung mati na buron amang buru. Ala sabar hamuna. Unang gatung-gatung disiala tenaga munai. Molo persatak mumei dilihanon di bataro pasu-pasu di hamuna. Iya matu tu. Adong dohatan di batara nama dokon. Di surat di segeliatnya ayat geliatnya 2 ayat 6. Marsirupa mengumorsan akar duduki ima di sini. Marsirupa kamuna, marsi bantuan. Molo halak na turut di pasu-pasu ni Tuhan. Sodoro. Molo sadaro rohamuna akale. Sadaro muna kaito. Sudah keluarga nang boru nama teon. Saya tetong ma di bagai setanya kita. Sungguh dia akar duduk ni. Di tahun ni amang buron martanyang memutu depan di bata asalam dilihat tu hamuna aka ait natio do pasu-pasu jala itu na pinangromuna di bak kamu salama piga-pigari paramuding ni amang buron masuk-masuk matuhat di buga setikon jadi song ni manang urus nak kaningan ima si obat labar di buga setikon molo hami mabagi uluson song nama perdelan nak gabe tulang na perjur sehali tu punama boru Tubor. Itu son ama harapan. Ya. Iya. Na paduahon. Amang buruh. Gabi. Amma lor hamu sakami. Na turunai hamu amakon ale hugo repan nong amang naisan non na pasat kutu na turunai amang buruh. Damuna amang namalo nami. Asa pasat kami to uloson situ Rabbon. Anggiap mamasum-masuhon di pasat kami sian ham hula-hulana di buga setikon. Asa teteng coba kamuna leguna sombama debata. Lihat John, silakan ini. Leto. Saya daputan pebagana Roma mau menang titik kenang ro. Menang kadi pangarat tapi hamuna Tuhan Maha Kuasa dan mengalah berkat di hamuna terlumbu menang tuhuni amang burung. Pasang mau umur muna tabba mak kapas-pasu di hamuna amang burung nami. Saya tetong ma mertanya kamu sudah pandai di bata sama amang burung. Lalu sira mun kahami mau lihat ma di hamu rajani hula-hula nami raja Simanulang. Sekaligus dohok di Sirajoluan soalnya nang di pariban nami baru manulang. Mau lihat maka tulang diholong dohok dengan dibasamu mara dopok kami pergeleng muna marga lase di bagasa tekio di narohamu imam marhide adat persari matuaon ni opunis padolion obar di gokko dohok jojo nami mau lihat maka tulang di patarida hamu do dengan dibasamu do holong ni rohamu di buah kamu hami di bagasa tangyangmu dohok dia kapuda nauli puda nadengkan anggiak memarurak marparbue di parohon nami satahi saulo nau dia kana marhamarangi songoni dia kana martidodohon namar pariba do dia kana mareda akamang boru akarajani hula-hula las di buah kamu do parbue pir manangi aku kami
Anggia pirma pakai bahul-bahul pasaloma pirto dinami jumu-jumu dalannya kamongan. Madudu. Nang eme naolo marludu. Marludu matok kacol maon. Marludu mahabis ukon. Marludu mahabis taran. Tarlu mobi ale tu dihamu hula-hula nami di pasar tamu ulo serbang. Herbang matangan di jahuba mamasu-masu hami. Tarlu mobi nio boru modok helamon. Di maroka sauton anggia saha marhite tangyangta. Maroka gabion. Maroka maduma. Maroka saur matua. Songon naung takas songon naung tabereng akaraja nami tung songon ipe dia ka artiana do dia ka tikina anggiat ma abing dia ka dia binganna abing dia bingata tua karir ne mangihut molo penyo di boru mo martangya ko raja nami anggiat boru asas sidakani arirang tanggo pinangita iton molo pe martangyang raja unang lupa mabuah martangyang asa unang sitok kama panai nahi. Raja nami raja ni hula-hula molo tung songoni penakaning dia kapacalon nami mau lihat makaraja nami di na mangulosi badan tangyang mo di tangi hotuani mangulosi pertondion nami alania tung raja nami raja ni hula-hula mau lihat madidengkan di basamu anggia gomos sami buat kamu di tangyangmu marhitei ma di naroma hami raja nami madapat kamu nahu meniuk kamu na itu ngadong manang nahurang lebih dia kapabenan nami raja nami dang najais ni rohan nami maradapo kamu tungi do petu ni gogo nami songon ni dok ni tua-tua dang sako dang sudah pudung nang pegabi supalia dang sudah uhum madapat hula-hula ni ba alan si camaon di tangan naso di marhitei ma di hamu hula-hula nami asa baris marajai naborhat mahami amang pada nabi bareng kamu nak bersama nak bareng kamu asa udah foto kami hula-hula nami baik dugodang sobaya mangasahu soba-soba hami rajai hula-hula nami si banulang hut husiuk-siuk kami
Jadi adong hata ni nama tuan nama dakon tinahu multio neng gedo boras bam masih tiu las pasatai matul hali horas horas. Sada dua telu horas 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 malate. Juan Juan. Juan Juan. memburu nami Raja Naroh. Lia sate memendahi Tuhan. Lia sate pun. Lia sate memendahi pulungan tak. Kumerna perkumilik ni pertua nami roh kami sukut ni talun. Kumerna kini sadekah nen rebak saku tango kami. Matutu. Mela irana sada anak sada beru sada luluate sada bone ate. Tapi pas bagian dari roh kami karab sukut ni talun. Yumbah kami ngoberas pihir. Merkite beras pihir nyumbah nami. Anggia motuhu mipo dan naren pihir moten di nene ijuma bang irumah. Uang. Bagi mamo yumbah kami ngesen bagi lagi tiar. Merkite lagi tiar nyumbah nami. Melami juma ke pertua nami leja ukur nene, leja perdagangan nene. Kundul meke lagi tiaren. Asa tiar motuhu karina KDP ni percinta ukur nenek. Bagi di mamo nang baka kombal. Baka kombalen asanggia ningin ipas-pasu Tuhan bue cinari nene kepeng ike riar mas asalok bekas na baka kombalen. Bagi di mamo imbah kami manuk takuak. Asa markite manuk toaken en montong mendungai ke pagi-pagi jam 5 asa melulusi pergaluhan. Martakua motuhu berita mende mendahi kene melaungu tabarka pertuan ten. Tabagi be terpatupa kami. Odang pedik nami ideng terpatupa kami. Asadokan kami mo bagi rana situ mendokkan kitik-kitik na batang cikala bulgah mo buahna. Terbagi be terpatupa kami sembelgah mo pinasuna. Kumarna kini mendahi ke memburu nami neng pesat kami uluah namien asa jalo ke mo isi. Penggual nami. Naing pesat kami mo luah namen asa wen ke rembang misi.
Jadi bagi mau mendahike suku ni talun itanoh bintangen. Tabarangkat kenan pertuan ten mi bekas Persija ni mi mendena pergeluhan taba duka di pertuan amin keluarga. Saya Tuhan mau masuk-masuk. Asa bagi hati tendi bagi tenah monosodip. Barangkali pe ibahan duka di pertuan amin. Saya Tuhan mau masuk-masuk. Iya sate. Masai las rohanami, las rohani raja nani dapat mamer kami pardipena marga lase, kami piatong sonang rohanami madapot rajai marga bitang asa usuk kami jo laos soba kami. Baik namang nahobartusi. Lagu pakai baik. Tenang. Asa akan uli sahat dadenggan. Sidikalang dalam penjaratan sakak mibuang. Bain ke kesakatan padamu meoang-oang. Sahalehu pangidoh kami mas sialaba. Sudena pemerintah setempat ausah diri duha di sialabane. Sialabane. Na tuan-tuan huta. Na tuan-tuan huta. Nggak gabe. Jadi mau latih kata kita dihamuna bona suhu nami. Ada orang suduti raja. Tunga dong do pehami diuhum di paradato parsahu tahun. Donga sahuta na so hagora na so urang manggora kami. Asa adong do asa tapak kematik ya katulang. Pemerintah setempat na tuan-tuan ni huta sialabane atung adong dia karuhun di paradaton parsauta molo sukot ni tanun nga marsikop na sida. Inama atong pasatami matik itu hamuna tulang. Mau lihat mah dihamura jadi na tuan nami sialabane pemerintah setempat. Tulang amang na tua mau lihat mah di Tuhan di patarida hamu do sisa delas ni roha hita do di sisa da sitaonon di sisa da halujaon markite. Ulau tadi bagasan sadar mulai marujung. Opunis padolion di patarida hamu do holong ni rohamuna. Di panuturiom muna, di panganggapiom muna. Totong di patarida hamu. Nasadado hita. Songon nidok nina tua-tua niat tulah dorong botar gortana. Sisada nak sisada buru do hita do sisada las ni roha sisada sitaonon. Bobi akka pulik-pulik markana. Mau liatin ma dirajai. Na tua-tua do ngasahuta sialabane nami. Di holong doho dengan di bahasa muna. Terlu mobi. Mulai manipat natuari saat disadarion di halu jomua kamang dak kabalos sami asi marohani debata saya dipergugui debata mahamu rap doa akainata
inata do aka amata songoni nang kaya anak kota na di huta songoni nang dia ka pangaratuan na di sekolah nang dia ka parkarejon anggia marolo-polo to di tadi aka namar sahuta songon ni dok dina tua-tua tapulan di si bagading di atas na pandingdingan di hita namar sahuta asirohan ni debata setotong mahita marsi pairing dengan mola kala kata moliati do penabu pasatami raja nami ditikyon las maruhan ni raja pasatami ma partikiatu raja. Jadi malah tema tutup malah tema dihita malah tema nang dituhat tak perjul sehali madok malah tema hita tu amat tapar dega basai di siala asidot holong di rohana boy hidope hita marpungo apala dio baso di ulaun pertangan asari matua ni damang nataha holong yo las irang sidohonok kutuhamu nasaluhu na pinopar ni damang nataha holong yo pabu patulusamu marohamu na dinalaho pabor hatto damang nataha holong yo jalengot tamu ma di hatani Tuhan nama drokot di pasal men 120 mangrok salah ulinai denggenai molorap sahudula di namar hamarangi tujuan ni hatak kirupani asa totong dus rohamuna pabor haton damang nataha holongyon dang so tarbadang bosaro haruk pikiramuna alepos marhamuna di tangyang nami asa totong dilihat Tuhan marihamu kekuatan kesabaran dohot penghiburan Matutu langsung ini manang atas nama pemerintah desa Bintang Bersara udok komatu hamu naroh dohami marhabu niroha turut berduka cita lah buat keluarga lase asimatu turuhan itu asa tumi uma tarapul rohamuna di panading ni damang nataholongnya atau dohona masuk apa dohona ini tua asa tobat ni si malungu men natu tobat ni si mamora salpu masyak kamu akan nalungun saya tibu maro akaselas niroha songani majohatan abu terpasatau molotun orang sikope pasikopamu main di bangsa tang yang munagan marcera-cera malate mari tuhatta malate bang kita saluna Ibu di Tuhan diberi kami itu di hari sadarion dengan dulu tak sadaro rohamuna besok kami sekali masa nututu ni utaro STM moliati tulang moliati amang jadi soalnya di pengorbanmu nami di hamuna sud margalase nang pesongoni di pengorban nami ba entah mama tuh molotor arung nahurang toka tulang toka mang toka terlumobi di pengalaman nami anak kami songona sen SDM do perubas dia molotung arung nahurang boleh maaf kita songoni kami jadi songona di hamu terlumobi di hita apalagi hamu berapa ni lain nasari matuan molo songon hami rope hami haduan lau pasahaton anggara dasar tu hamu pabon nabi memang kadian ala isi mahita makatai dohot termasuk makapudi apalagi tu hamu akka na dohot STM anggota asal isi mai pasat tami tadi putu hamu na jadi rasa nah sonari molo tu macalak kepeno kapribadi songon ni mari hamu canggih tu turun di hari on, saya dilihat Tuhan madihita, akka silas ni oroha. Basong ini masa kami, saya STM dok natu putih mak. Iya. Mati. Masa tu pemerintah. Iya. Tu parhobas ama. Parhobas nyon ahon. Ya. Nga. Ya. Sialabane. Iya, sialabane. Nga. Jadi songoni mak molo tung hurang PHM kerajaan nami taringot dia kasih tio songoni nang tu pamareta tuk sadapian nur rajai las maruhani rajai jadi upasatami mati kitu hamuna adang tapi jadi mulia ate maka di hamuna tutuan nami na tutuan ni huta STM si alabani amat taraja nang sori pada upakilalau kami dulu jamuna di nama nguru di marhite ulot tadi bagasan mulai merujuk ngulu damangon asi maruhani Tuhan pengen kisar madua mahamuna dari pasu-pasu Tuhan asa dong akape hutu-hutu nami terlubunyo akan pinoparni damangon akala di bagasan aposol dope asa dong manutur-nuturi mengajar-ajari halakon ala niat tong kamang raja dohon nami so kata ni tua-tua emes tabatua perlingkuman di Siborok di Bataru nomor 2 luhuk mahita namar sahuta namar selabare di Paroron masa tami matu raja jadi soalnya dia mu permusik nami nang talang nami masuk nami pekau ma musik na partusi
baru punya dengan sabi kami nak karingan di mana jalan kasuton di senari di rumah kami di mana masih itu baru matu hasatan di mana. Jongjok kita sudah asa tabain sebelum tuh hata pangapuan asa tapon non hata nauli hata nadeng kasude molo tutup batang do seru hamuna boru sakangan do membuat denang dah tiop John tiop dia si hobbing sana komatian si hobbing sa siamon hose kabirang sianan gulung bagak putih siator gulung bagak apu songon na mengabing dak danak iya dia ulos na hiyan, ulos na napakinan na tari. Ulos. Iya. Martangi ako di baga sa roham. Nga, nanget. Abing sungon na magabing pese-pese sa bulasya mo, tugidjang. Nga. Oke, unang jawab palua. Dah, salin ang susay mga po. Buat tamu siapa? Buat John. Buat John. Ya. Nah. Dos rohamuna. Siakangan dohot tu si nomor tolu. Molo membuat saput. Molo pe akang boru siakangan. Nasa ada membuat doha muda. Tu soko Pak Nispa. Ho siamon. Ina boru. Ya. Sabil dia ulos ne pakai nekaneng. Nah, nenget mertangiak bersodip ke dia ukur nene mertangiak kopang di bagasar roham gulung nenget bingin. Adong dope adorang sota pasa atau pangulan ni huria adong dope si berek kamu. Sambil di paruhaon, jongcok kita disobari sudia asa hatapan hata pangapuon asa tapasa atau pangulan ni huria. Sebelum kita sude. Ya. Cepat, ligat. Lagi, panai otik naik. Ame. Asa jolo saja pangapun. Pos maruhamuna. Oh. Unang nama nuhu meme bae di mana. Mau lihat di debata. Mau lihat di mata raja inang sori pada dihita nama ramarangi keluarga besar Lase. Boru bere iwe bere sekaligus keluarga besar warga masyarakat Nias yang ada di sini kalang ini. Lausongonima dirajani na tua-tua donga sahutanami sialabane ale-ale si solhot tarlu mobita he dirajani hula-hula nami tulang nami arepa tulum rajai tobing
tulang nami tilem banua, tulang nami aritonang. Doho di hula-hula na marhamaragi saha tu anak majai manang hula-hula parsiat. Didengkan di bahasa mura nami anggiat ma marhite ulau parsarima tuaon ni opunis padolion dihami keluarga. Sahat pasu-pasu muna marhite tang yang muna pasu-pasu ni debata marhite tang yang muna raja nami. Jala songon nidok nina tua-tua. Horbosi sapang na walu perbutuhan mangalili di balian doi manggaga di huta doi mar ngalu-ngalu. Sude tang yang muna doa kapoda muna raja nami di pasu-pasu debata mai huapu hami mai martongani jabu. Asa turtu main na lote inda duhur tio main na lote. Hata pasu, hata poda, hata tangiang na pinasa muna sayunang mamuba, sayunang mamose. Asa sahat-sahat ni solo sahat matubotian. Nunga saha ada ni saur matua ni opunis padolion. Marhite tang yang niluhut amat tarazay ng sori pada sahat mahami kita tu panggabian. Marhite hu pasatami matiki tu amanami padita sunganin ng pangulan ni Huria. Boy tapatupa ulon saur matua ni opu nispa doli di bagasan Selarion. Di hamu keluarga setoma-toma ni Huriata GKP Jemaat Khusus di Kalangkota pasahatun turut berduka cita di parborhat ni damang na taholongyon disalani di amang inang keluarga besar Lase laos di bagasan Sadarion mah pasahat kami laos omma pangapulon tu keluarga na tinadikon ni ama na taholongyon jala laos di somah pasahat kami sangon ganti ni krans bunga na marhite di akoni sosial na pinasaha di Huriata otik sosadiaon amang inang ma lasma rohamuna majalo omma na pinatu mani Huria na pataridahon na doho Huriata marhabu niroha di parboran di damang na taholongyon salami lasma rohamuna majalo kasatama lasomma amang inang pangapula sa tomatoma ni Huriata daladang adong benaro sa pasahaton hata apulapun di tomatoma ni keluarga. Jadi songonima nabuhi pasahat kami di bagasan Kityon. Selani ala nungasaha tu pangulan ni Huria tapahohoma tapasonang marohatta tapukama acarata maredehita sebukwe de nomor 353. Di surga hasonangani inganan na dumenggani. Di surga hasonangani jineng lahu mulyau asara doh Yesus tahu. Marnihon au di tanoon. Sa itos-tosak ko na may law mandapot kon supoy. Di bagasan goar ni debata ama doot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doot goar ni di parbadian amin au doa kekeo doot hanguluan ni na Tuhan Yesus na mamuluduganuk na porsia diau anti pemate ibana jaladang mate be ibana rodi sanliling-liling na amin makangian mahita ali Tuhan debata ama namin na di Banua Gijang nung adilehon ko anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan matean ala ni dusa nami jala di panguluholo iba na asa dapotan hati gorang doot hamuluan kami asima roham di kami saya jari jala apuli na kami
Asa unang madili hami alanaong di juho dengan nami. Patugu maha porsyaon nami jala pabenget rohan nami. Makirim di hanguluan sugud. Asa unang mga dungi hami. Songon si pilibigo na sumar pagkirimoni. Sa itaiti marohan nami tuho. Ay hodo si panghapul. Jala hodo haposan nami. Na marsigantung tu hodo hami. Saat rodi hasusuda ni buhaw nami. Amin. Punguan na sarima Tuhan na hinahulungan di bagasan kawarni Tuhan ta Jesus Kristus. Hata ni debata kasisikop ni apul-apul paparhaton amang lase naong jumulo maru jumulo tuinganan paradianan pasatokinani wenet siang na tersurat di Psalmen bidu 40 ayat 10 pitu doho 10 lalu someron didok kata di debata di sini. Ikon marulupuluk niyan dalam marlas ni roha di bagasan ko. Sudi akan na mangalului ko. Ikototong madohonon niya akan na makahulongi hatuaon mi. Tipuldo Jahuba. Dangol peau jala pugus. Tuhanido sumarihonaw. Hodo pangurupi dohot sipalua diaw. Ali debataku say unang pabeda. Ido sahatna. Kama nami dohotina nami sudi tahehita. Namar habot ni roha hidorkon ni parborhan ni amang. Natua-tuata lase di bagasan tikion. Par pesalmenon madok. Pabuaya dumbos tang sumunodjol may. Tangadongbe nabuhi patupahon na. Tangadong be pakirimon na. Dang disibe dohot kolong na. Alani memang betul-betul doha matianon. Gabe persirangan. Putus hubungan. Sian hita jolma nama mulu. Maradopon ibana naong marujung ngelui. Alai di bagasan pardalanan ni ngulu niya kana porsea. Molo dihita na mangulu di patuduhod do pagua dangadong naputus. Di ibana do putus maradopon hita kana mangulu. Alayang buhita hobartu hata ni debata say ikod ditinggal hon ibana do poda hata si paingot teladan nalaho hanguluhonon nagabe tudu-tudu dia kapardalanan dipudi niaka oparan na tininggal konmay alani idu molo maradopon namangon hamu aka keluarga yanakon saro dia kapahopu sudi si solhot nang ale-ale marsirang hita maradopon ibana. Maradopon ibana do hita dan puy marpabahinan na hiya aha. Alayang do maradopon hita sama hita, say sosohonon na do, pabuwa pasangapon na torasi, dang masohot, ola ni hamatian. Dang masohot dung tapataru tuinganan paradianan parsatokinan. Dang berakhir nang pinaong sirang siyan dagingong. Ala toktong do hita, laho masih haholongan. Toktong do hita patuduhon rasa hormat marhite-hitei. Ondo sinosohorna di tonga-tonga ni ngulutta somon akan aporsean. Molo parpesalme madok sa sitonga ikon parulupon-lupon do. Nagabi hanguluan. Jalalas ni roha do. Nagabi jabar niya ka na masihohot. Nasay toktong makahlongi lomo ni roha ni debatan. So nganido ng hamuna sa luhut na. Ikon hati dakonon kado, hati dakonon muna, pabuwa Tuhani. Terus mandongani hamuna. Nampe maradopon ama, naung jumolo marujung nguluon, marsirang daging. Nampe ibana mengakhiri segala sesuatu nasa papahenana di tonga-tonga muna. Alayang gode bata, saya terus do tipu. Odo di do perpesalmen, ido bahen gabi say hirimot talas ni roha.
Nang pe ditong-atongan ni na marsak. Nang pe ditong-atongan ni na mardangol. Nang pe ditong-atongan ni na tariwilu. Saya debata para dikon. Sada kesempatan, sada partikian asa saya sangat jolmai mekel. Saya sangat jolmai marlas ni roha. Bahkan didok marulupulut. Maka langsung salhutna pardalanan ni nguluna. Dangalani yang sakoni. Dangalani hamatianoni. Alai alam ni debata. Nasai terus adong, nasai terus hadir, nasai terus makaholongi. Nasa jolma na kinaholongan. Last stadium. Jesus Christus nunggah mati Allah di mangoluan. Sikat tua di parari imelas roh akuna mana di kompanagan mana potong nasionangan mana potong Yesus ay Diramoti Tuhan debata mahola horuar dohok lau bongot. Olat nyon rodi liling ni liling na. Amin. Mari deh kita lawas tadi. Moren dihita nomor 115. Lalu ditutup Bang. Stadium Bang. Olong doroma dene mataku olong rohana otong dia ai di patupan Boleh pakai ni soalnya sebab ni. Saya ada buat gosinan dong.
Oke, menarik bosi. Tarik bosi, dalam menarik bosi. Menarik bosi sana. Kita bawa bosi nak. Serem mazar. Sedino ke bosi. Tani. Ikut dua mak. Di sana. Jangkat. Betul bosi ni. Tarik bosi ni. Apa lu apa dulu? Sana masuk daro. Langsung masuk. Langsung mak. Bosi sana yo. Bosi sana. Bosi sana. Nangek ma pekkom. Oke. Pekko tutano Itali. Pekko tutano Itali. Pekko tutano. Pagada steli muneto. Nah, pagada steli Itali. Batu ke. Terlihat terus, lihat. Oke. Baru itu nangit. Itu ngasal sa aku. Ido. Keluar dari pedang ros begini. Si maju juga tuh kiri dia. Lewat. Son. Siatano do parmulan ni dagingmu mulak mai gabetano. Alai Tuhan debata namanopaho. Dohot Tuhan Yesus Kristus napaluahon ho siat dosa. Dohot todi porbadia nama jauh ho Tuhan uluan nasorasuda. Ima mangaramoti orbut ni bakempai marowari parpudi. Amin. Mertua makan mati di bagasat Tuhani olat nyon. Tutu di doktor di masohot manasida sian paru kilon nasida ay na mangihut tu nasida na niulan nasidahi. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang. Hodo debata na punahami rodi sudi ngulu nami. Sailehon mahiras ni roha di kami. Asamarlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tu tanganmu matod di dohod daging nami. Asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami. Sailehon tod di mi manugu-nugu kami. Asa diramoti kami. Mulu hubolus kami rura linggoman ni hamatiani. Asi maroham. Say pamasok mahami sugot. Tuhasonangan nasun dinggani. Amin. Pinasama to kita mabaitano di bagasan goar ni Tuhata. Amin. Ni rohani Tuhata Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama dot parsauran ni tod di parbadia ma namang ramoti hamu saluhutna. Amin. Adorang sudah tutup ketika dong dohonon ya sultan nami. Mulai nang amanami pemula ni Buria jemaat di kafe jemaat khusus di haradio ni rohamuna amang di pakubasio muna di parsari matuau ni damangon di napasikopon ari-arina di bagasan tikyon. Mau lihat ma amang di haradio ni rohamuna di pakubasio muna ima di napawi saehon ari-ari ni damang opu nispa dolion
sian hami hasuhuton tu male tu gudang ma pasal kami tu kamu amang pandita songoninang amang pikar songoninang dia manami pangulani huria nak nina nami sa di pergugu di batama hamu mangula di tonga-tonga ni huriata nang di tonga-tonga ni luar anggiat tuh karya rimangi martabata bana porsia di debata marsangap di bata marlas ni roha hita na porsia di tuhata alania tonga kama amang las mau lihat mah pasal kami tu kamu sibuk boti mah hami amang Horas mah di kita salihutna. Horas. Arode sinta-sintam. Nona bareng-bareng lah, nomor calon auto mulai. Siri siro. Oh no. No, no. Kale. Putus. Eka. Sibet gitu nak. Baju buti ya mang. Baik serengeo, sono. Oleh nang salah. Boleh sotingimu. Sotingimu buti. Amang satu lain. Ang bijara hilang satu nak siadinin. Pahal?